ฮัลโหลฮัลโหลเสียงออกเนาะเสียงออกเนาะ1 2 3 4 เดี๋ยวไปแชร์ใน Facebook ก่อนลุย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 เหมือนเดิมเนาะเราต้องเริ่มจากประจำวันก่อนทุกเกมเรื่อยไปอ้าวฮัลโหลทำไม่ได้เพราะอยู่แมปใหม่แน่เลยอย่างสีเหลืองคืออะไรอ่ะอย่างสีเหลืองน้องเมย์สวัสดีครับไปภารกิจแล้วกันนะไปเลยลุยเลย Energy Energy เหลือเฟือได้อยู่แปลว่าไม่พอไปเลยด้วยความรวดเร็วอย่างสีเหลืองเยลโล่ไม่เก็ตอะเดี๋ยวเราจะกดวงกลมวิ่งต่อไปนะครับถึงเราจะเปลี่ยนเกมแล้วเราจะกดวงกลมวิ่งต่อไปยังดีนะกระโดดปุ่มเดียวกัน
ศาสตราจารย์มาแล้วเอ้ยนี่ตัวใหม่13.2นี่ใช่ปะคนเนี้ยที่เขาลูซิล่าที่เขากรีดร้องกันว่าไม่มาสักทีแต่ทรงมันก็เหมือนคันเทล่าปะผมก็เลยคิดว่าไรเน่กับมอเย่อะมันยูนิคกว่าอันนี้ก็4 ดาวปะเนี่ยนี่ด้วยปะเนี่ยสปอยเหรอสปอยตัวละครเหรอ This section it describes how the Exostrider used its greatsword to seal the Threnodian ทรงนี้น่าจะ4 ดาว gate. The records say both the Exostrider and the Threnodian traveled through the Strider Gate to reach. ไม่แน่ใจว่าแพทไหนแต่เปิดแน่ไม่ต้องรอดูสกิลเลยใช่ปะน้องเมย์ The Threnodian pushed the Exostrider to the brink of defeat. ตัวหนึ่งมันงบเท่าไหร่อ่ะเมย์กูว่า But เฮ้ย at that moment, เฮ้ย reasons unknown, the Exostrider's reactor drive flared with blinding light. สีม่วงเท่ากับเปิดกาชา And it found the strength to raise its sword and seal the Threnodian away. The High Roy was saved. What a relief. แต่วันจันทร์หน้าเจอกันแน่ครับเอเมดกี่พันเหรอ10,000ปะเกมนี้มันตัวละ10,000ปะHi. Nice to meet you. I'm Imeth from Rebel College, same as you. First time seeing you in class. Trying to collect credits from all 4 departments? That's ambitious. เพิ่งเห็นคนมาเรียนครั้งแรกเลยนะเนี่ย มาถึงก็หลอนใส่เราเลยเหรอ I've been looking for you. 1S เหรอก็คิดอยู่ว่ามันน่าจะประมาณ10,000ถ้าเกมนั้นนี่ส่วนใหญ่มันจะประมาณ10,000 Thank me? The day the Eye of the Threnodian appeared, you drove it back and saved me. Did I? Sorry, I don't remember that. จำไม่ได้แล้วอย่างนั้นเหรอ She doesn't sound like she's lying. Then how? A synchronist. A freshman. What's so funny? Oh, don't mind me. I'm just not used to seeing you like this. I mean, look at you. Something's missing, though. Oh, I know. A uniform. A uniform อยากเปลี่ยนชุดเหมือนกัน The จะได้ Academy ไม่ still โป๊ hasn't issued you one? They're painfully slow sometimes. Imeth? I have to go. ฉันต้องไปแล้วล่ะ ไม่เปิดก็ไม่ได้เนาะ Professor? Rover, let's try to channel that enthusiasm into listening. Do come see me in my office after class, okay?
Assistant Navora, if you would. Pick up from the Twilight Epoch's unending winter, please. แต่เมื่อกี้น้องส้มก็เห็นมีคนเลงอยู่เนี่ยตัวนี้ก็มีคนเลงเยอะนะแนวท็อปกันใช่ไหม Zagrika, could you come to the library with me? Okay. Hey, did you notice the new student? The one who kept talking to herself during class? อาร์ตนางสวยมาก Rover, something happened during class, didn't it? So a girl named Imeth just got up and left the lecture hall. I never expected to hear that name again. Certainly not like this. Perhaps you've just had a run-in with a ghost. After all, you were the only one who saw her. President Lucilla, what do you know about her? Stay at Rebel College long enough, and you'll eventually hear her name mentioned. Though it's a story from over a decade ago now. I'm 10 กว่าปีก็หลังจากที่ศาลโดนส่ง popular. โดนลักพาตัวปะ Professors had high hopes for her. Then, during a piloting drill, she simply vanished. She climbed into a simulator with the others, but when the cockpit reopened, hers was empty. Intrigued? Want to go find her? Of course. You're exactly the type to get pulled into Imeth's story. To see someone who vanished years ago, presumed dead, lingering around the academy. The figment of your imagination, or is there more to it? I'm very curious to find out. She disappeared from the Synchroling training grounds. The very cockpit she vanished from is still there. The Academy turned it inside out at the time and found เปลี่ยน nothing. โทนเลยนะมันเป็นแบบ But if you're interested, go take a look. กลายเป็นเควสแนวสืบสวนสอบสวนไปเลยจากเควสที่แล้วเป็นเด็กแว้นธรรมดาเด็กแก้ว I expect you'll dig up some new เมื่อคุณ surprises for มา us. จีบสาวแก้วนะ Solaskin? What could they be doing here? That's Solaskin. It's headed straight for the Synchroling training grounds. อยากได้สาวแก้วเหมือนกันนะ ถ้าเราเป็นเนื้อคู่กันเดี๋ยวนางก็น่าจะมารีรันตอนเรามีเพชร My frequency loss. It's getting worse. กำลังลดลงเหรอเอ้ยไม่มาช่วยอีกแล้วอ่ะ
โหมันไหลออกเป็นน้ำเลยอะ And nope. Still on the fritz. How are you feeling? I'm okay. After that mech flew off, I felt less of my frequency bleeding out. That mech's frequency felt like the presence from the rift back in Hanami City. Imeth, that mech only left after it saw you. After you clashed with it. That's twice you've saved me. Each time I'm left with more questions than answers. They say you're the Exostrider Synchronist who's been missing for over 10 years. And your hand back there. Me? I'm not the Exostrider Synchronist now. I'm its resonator. ฉันเป็นเรโซเนเตอร์ของมันต่างหาก I just died first. Call me a digital ghost. Plus years back, the underground seal broke. The Threnodian on the other side of the Strider Gate was about to swallow Lahai Roy. I was still a student. My sync with the Exostrider hadn't hit 100% yet. But there was no other choice. The Exostrider was still sleeping. So I had to do something unorthodox. So you overclocked yourself to try to resonate with it? Yup. Impressive, right? I woke the big guy up. If only for a second. The seal held. The crisis averted. Everyone I cared about, they made it out okay. But it was too much for me. My body couldn't take it and got totally torn apart. So yeah, I died. But I'm still here, just floating around. I've been a little invisible. Well, a lot invisible. To everyone until you. You can see me now because of this little guy. The Exostrider's reactor core. My existence is kind of tethered to it now. Think of it as my heart. Even as a digital ghost, I never stopped trying to pull myself back together. To get back to reality. แล้วเราได้การ Exostride จากไหนอะ There's something I gotta do. And I gotta be the Exostrider's true resonator to see it through. But our resonance started with an overclock. The power I got was unstable from the get-go. I've spent years building it back up with this core. The Solace can have been my little helpers too. Then, not long ago, you ended up with it. That became your backstage pass to seeing me. Not long ago. You mean when the reactor drive fell? Bingo! Since then, the core has become energy stored inside you. This is the first time I managed to make it solid. Took me a bit to figure out the trick. แกนชิ้นนี้ถูกกักเก็บในตัวคุณในรูปแบบของพลังงาน Then it was you. You're the one who saved Mornier when she was dying. You and that junior of yours were always close. We even crossed paths a few times back when I was still, well, around. Of course I'd help. A junior of mine. So I really did know Mornier in the past. Oh, and by the way, when you charged in to save Professor Mornier, you looked pretty cool. เอ้าจับได้เหรอ Alright, no more teasing. But I mean it. No matter what, you always choose to save. ว่าแสบตา And to me, that's the coolest thing in the world. The most pure. Anyway, back to business. The reactor core is tied to Sigil.
That's the mech that attacked you. It's like those void worms you fought. Made mostly of exostrider parts, but corrupted. Contaminated by Threnodian void matter. ชิ้นส่วนของ Exo Strider แต่โดนเทโนเดียนปนเปื้อน Sigillum stole a chunk of my power. แล้วมันก็มีความสามารถในการแย่งชิงพลังไปด้วย Now it's after the core too. Since Sigillum holds this piece of the Exostrider's power, it can't be killed completely as long as the Exostrider and I exist. Now, and since just touching the thing makes your frequency drain, taking it down should plug your leak too. Plus, I get my power back. Win-win. But see what it's doing to me? Even with you holding the core, I keep flickering in and out. 1 second I can touch you, the next I'm fading right through. So annoying. So will you help? You've got the core, and the reactor drive is wrecked. I can't do this alone. Also, I've noticed, when the core is in your hand, it runs faster. I can tell you're leaving a few things out, Imeth. Still, you helped me and a lot of people on the High Roy. That's enough for me to trust you. What do you need me to do? Existence is the imprint life leaves behind. Being remembered, talked about, and seen. All the places I went when I was alive bear those imprints. The core's running lets me find and record those frequencies. These little cuties have been my scouts. And they'll be our guides now, too. สวัสดีครับแล้ววันนี้ลูกค้าน้อยจัง เมื่อวานบ่าย2ฮะถึงตาวันนี้บ่ายครึ่งบ่ายยี่ All you gotta do ซา is ละ carry the core and follow our lead. I'll do it. Alrighty. Thanks in advance, study buddy. ใช่วันนี้ลูกค้าน้อย มันจะมีวันเยอะวันน้อยสลับกัน The Soliskin went down the lift. ใช่ Let's follow. จังหวะที่อยากมากินก็ I need to contact Mornier. The reactor drive was Lahai Roy's son. ตรงที่ผมอยู่มีร้านกาแฟประมาณ100 กว่าร้านได้ เฮ้ยจริงปะเนี่ย Go for it. อยู่รอดได้ไหมว่าโหดมาก Definitely นะ glossed over some things. Like what happened during our previous encounter. What she's done since becoming a digital ghost. After years drifting like this, to still hold on to that spirit. Her will must be strong. Prying answers from her won't be easy. I'll bide my time. Has something happened, Mentor? I see. So the reactor drive's core survived the crash. It must be the key to reactivating the Exostrider. Of course, then the official stance is that it be returned. Star Torch Academy and the Roya would both agree on that. But as you said, curiosity from the Institute is inevitable. Amazon CJ All Cafe พันธุ์ไทยชาวดอยอินทนินครบ Mornier? My. Already caused a stir in the training grounds. Color me impressed. I'll have people clean up the aftermath. You can carry on as you see fit. You were monitoring my comms with Mornier? You're a person of special interest. Of course we keep an eye on your movements. We? Yes, we. The Space Trek Collective. Think of us as the annoying adults on campus. I'll handle the debate between the Institute and the Academy about the core. This is a matter of priority. They'll listen to me. But when you're done with your business, I'll need you to return the core to the Exostrider. You didn't mention it to Mornier, but I suspect your possession of it traces back to Imeth.
doesn't it? President Lucilla, I don't appreciate being interrogated over a tapped line. My apologies. As the one responsible for this academy, matters related to the ยังไม่รวมร้านค้าของตัวเองแล้วก็ร้านเล็กๆอีกเพียบแสดงว่าคนเยอะจริง After the incident with Warren, we upgraded safety protocols on public lines. No, here is a peace offering. I've granted you full clearance, passes for the Starboard Raceway, archive access, and use of Academy weaponry and equipment. I'll also personally apologize to Professor Mornier for interrupting your comms. And how's that, Rover? Why is the Space Truck Collective pushing this so hard? You should know. You have a past in Lahiroy, and you have some kind of connection with the Exostrider. The Twilight Epoch, the unending winter described in Royan legend, the threat of the Trinodian Aleph Mun is growing. We need the Exostrider awakened. Returning that reactor core is the only... We've always trusted you to stand with us in this matter. You know where to find me if you need anything, Rover. And my door is always open if you just want to ย้อนไป talk. 4 ปีที่แล้วยังไม่มีร้านพวกนี้เกิดขึ้นนะครับมีร้านผมแค่ร้านเดียวโหผู้มาก่อนการ The Solace Kit is leading us แล้ว to อยู่ the ดีมันก็แบบ auditorium. พึบพับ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 อย่างเงี้ยเอเมด The new solar celebration is almost here. I wonder what they'll put on this time. By then, exams will be over, and we'll finally get a long break. Ah, vacation. What's not to look forward to? ลิฟต์คือลูกกลมๆเนาะมีอะไรบอกในแมปไหมอ๋อคืออันนี้โอเคอยากเล่นพูลทะลึ่งเหมือนกัน Just hope the fan meeting goes แต่ว่ามันคงตามคนอื่นไม่ทันแล้วมั้งถ้าเวลาเหลือนะเนี่ยผมก็เล่นตอนเวลาเหลือครับผมเพิ่งกลับมาเล่นตอนเอ็นฟิลมันเริ่มเหนื่อยแล้วอะ Hello. ถ้าเอ็นฟิลยังตึงๆอยู่ก็ยังไม่ต้องก็ได้นะมันใช้ความจุเยอะอะโน้ตบุ๊กผมลงได้แค่2 เกมตอนเนี้ยคือลง2 เกมนี้คือเต็มแล้วอะ She's only released online, but she's super popular. But her site hasn't been updated in over 10 years. เกมมาเล่นคนเดียวค่อยๆเล่นก็ได้ครับใช่ Don't be such a downer. Maybe she just graduated and moved on ไฟใหญ่ to มากเห็น bigger แล้ว things. ใช่ Probably never showed her face to keep her life private. Doesn't matter. We still have her music. Here, even if you're not a fan, you should give. เดี๋ยวรอบนี้พยายาม I'm new here. จะพยายามให้ได้พยายามให้ไม่เท Nice print. A fan meeting. Huh. If they're happy, I'm happy. Come on. Let's follow the Solace Kin and see what's going on in the auditorium. คอนเสิร์ตเหรออย่างน้อยต้องปั้นมอเย่เสร็จก่อนอะแต่ว่าจะไม่เทจริงๆ What? ทำไมต้องทักทายด้วยล่ะ Oh, just a habit of mine. แค่ความ Waving, เคยชิน chatting, น่ะ going to class. It makes me feel like I'm still alive. ฉันแค่ทำตัวให้เหมือนฉันให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังมีชีวิตอยู่เฉย
if I stop, I might forget what it felt like to be human. Call it ถ้าไม่ทำเดี๋ยวฉันก็ลืมว่าเป็นมนุษย์หรอก Fleet Snowfluff? Yep, that's me. But don't say my alias out loud. It's embarrassing. So you weren't just a synchronist. You had a whole other life here. เธอยังมีตัวตนอื่นในสถาบันด้วยเหรอ Just one of my many hobbies. I was into photography, ฉันชอบถ่ายภาพ เล่นเกม ดู movie หนัง nights with friends. Figured you only get to be a student for a few years. And I wasn't the ambitious researcher type. I wanted to soak it all up while I could. I tried a little bit of everything. I just wanted a happy, carefree life. Who knew I'd end up as a ghost, stuck as a student for 10 more years? How awful is that? Wait, does this mean I'm never gonna graduate? 10 กว่าปีแล้วยังไม่จบเลย แปลว่าอย่างนี้ฉันก็ไม่มีวันจบแล้วหรือเปล่า ก็ถ้าหาตัวตนกลับมาได้ก็ยังมีโอกาสนะ Hope so. Guess everyone needs something to hold on to. It's good to have a little hope. But I have to say, it's really moving to hear people talk about my songs after all this time. I wrote those for myself, you know? Never expected so many people to care. But if they made someone feel something, joy, pain, anything, that makes me really happy. Hey, listen. Hear that song playing in the auditorium? That's the unfinished demo I left on my site. โอ้เป็นนักแต่งเพลงด้วย นักร้องนักแต่งเพล What ง a shame. I really should have finished นัก that ขับหุ่ before นย the นต์ training run. ดูหนัง Now ฟัง it's เพล my ง little musical เล่นเกม epitaph. Let's go. The Soliskin is calling us.รีแสงแล้ว เหมือนโรงหนังเลยเนาะ Is that the student rep from Rebel College? That's one bold speech. จักรจี้ได้ยินเสียงภาษาอังกฤษ ปกติเล่นเกมแบบนี้ฟังญี่ปุ่นไม่ชินเลย บางทีกว่าอ่านไม่ทันไง เลยต้องเปิดภาษาอังกฤษไว้ฟัง Is she giving a welcome speech or recruiting for a space adventure club? Uh-oh, the professors look upset. But she made a good point, didn't she? Isn't that passion the entire reason we're here? To explore whatever's out there again. Imeth, right? I remember her sync test scores were off the charts. We might be looking at this year's prime Exo Strider candidate. สายกดข้ามอ่านสรุป ผมก็ใช้เสียงอิงนะ บางทีขี้เกียจอ่าน Don't be so sure. Heard about her extracurriculars. Put nicely, she's quite the dabbler. Put bluntly. Potential is still potential.
She's brilliant. She just needs guidance. เกมจีนมันทำในเรื่องโอเคอ่ะก็เลยไม่ค่อยกดข้ามเหมือนเกมญี่ปุ่นเท่าไหร่อ๋อเวลาเล่นน้อยเข้าใจได้คุณทารุคุณชอบทานเครื่องดื่มเป็นอะไรพิเศษไหมครับส่วนใหญ่ก็กาแฟนะรสชาติที่ชอบของกาแฟจะเป็นคาราเมลแฟปปูชิโน่ของ Starbucks แต่ว่าไปถาม Starbucks มาว่าต้องสั่งยังไงให้เป็นเย็นไม่ใช่ปั่นเขาก็เลยบอกว่าให้สั่งเป็นคาราเมลลาเต้ทำไมไม่เคลียร์ตู้เย็นหรือปั่นเหรอมอนฮันมีสับไทยแล้วนะใช่มีแพทวันนี้ยังไม่ได้กลับไปเล่นเลย That's all from me. If I keep going, my credits this year might be in danger. ใช้ไมค์พูดIt's an amazing feeling to be here at Star Torch Academy, and to know I'll be sharing this มาอ journey ย่างเบิ่ม into the great unknown with all of you. As a student, I can't wait to start this new chapter of my life. ไม่ใช่คาราเมลแมคคิอาโต้นะมันคือคาราเมลแฟปปูชิโน่มันไม่ได้เป็นแยกชั้นนะก็เลยสั่งเป็น Starbucks บอกว่าคราวหน้าให้สั่งเป็นคาราเมลลาเต้ผมเลยสั่งคาราเมลลาเต้ตลอดเลย There's just มันก็คือ one thing missing today. กาแฟลาเต้ที่ใส่กด So to her, กดไอเนี่ย I want to say กด I'm doing เป็น great. เขาเรียกอะไรนะ And เป็น I'm happy. เป็นกลิ่นคาราเมล Everything อะ is just as you hoped it would be. แต่ว่ามันจะไม่เหมือนคาราเมลของร้านข้างนอกนะ Don't worry about it. ร้านข้างนอกมันจะออกเป็นคล้ายๆบราวน์ชูการ์ใช่ไหมคาราเมลร้านข้างนอกอะแต่ของ Starbucks อะมันจะเป็นเหมือนพวกช็อกโกแลตเหมือนไวท์ช็อกโกแลตเหมือนวานิลาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นรสคาราเมลมันก็เลยจะมีรสชาติที่ต่างจากที่อื่นอยู่แต่ถ้าไปกินอเมซอนถ้าอเมซอนผมจะกินแบล็คคอฟฟี่น้ำผึ้งมะนาวเพราะปกติผมจะกินตอนก่อนไปเล่นวอร์แฮมเมอร์แล้วก็คืนนั้นอะส่วนคืนวันศุกร์อะผมจะกินโซจูไงเลยต้องกินน้ำผึ้งมะนาวเพื่อให้มันสั่งหน่อยเพราะเดี๋ยวต้องเล่นวอร์แฮมเมอร์เดี๋ยวเบลอปกติก็เบลออยู่แล้วกินกาแฟแล้วง่วงมีวิธีแก้ไหมแต่ก็อยากกินกินก่อนนอนไงYou saved the Hyroi, Imeth. แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอช่วยกอบกู้ฮาราไว้ And no one even knows. อยู่ดีเราก็ดราม่าใส่เอเมสเฉย Maybe a little. มีไฟที่แขนด้วย But it's fine. ในเน็ตมีไฟที่หน้าอก Besides, เอเมสมีไฟที่แข I น still have plenty to keep myself busy with. I wish I could have been there. At graduation. To hug my friends and wish them all the happiness in the world. คุณประชากรปกติเขาเคยทำรีพอร์ตปะเขาสั่งอะไรเยอะสุดในร้านของคุณประชากร1 2 3เมนู1 2 3บอกได้ปะบอกไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อเป็นความลับทางธุรกิจ Let's catch up. If it's leaving the campus, it's probably going to the Frostlands. ถ้าเป็นที่ร้านก็จะเป็นชาเขียว
ตามด้วยเอสเปรสโซ่แล้วก็อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่แบบบ้านเราใช่ไหมเอสเปรสโซ่เย็นอเมริกาโน่เย็นแบบบ้านเราใช่ไหมไม่ใช่แบบฝรั่งเนาะที่เป็นแก้วช็อตอย่างนี้เนาะเฮ้ยชาเขียวขึ้นมานำเหรอแล้วคนกินชาเขียวนี่คือเด็กปะหรือว่าผู้ใหญ่ทำไมมันกลายเป็นชาเขียวแบบกลับมาช่วงเนี้ยมันอยู่ดีมันก็บูมชาเขียวผู้หญิงแฟนผมก็กินชาเขียวใช่ไหมผู้หญิงกินใช่ไหมคุณไนท์อย่าลืมนะคนกินพฤติกรรมการกินของคนในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันใช่แค่กำลังงงกับเรื่องชาเขียวว่ามันกลับมาบูมเพราะอะไรเหมือนตอนนี้มันกำลังแบบใครๆก็พูดว่าชาเขียวมันกลับมาบูมแซงตลาดกาแฟไปแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็บางคนก็พูดว่าเพราะเด็กรุ่นใหม่ไม่กินกาแฟเด็กรุ่นใหม่กินชาเขียวผมก็เลยสงสัยว่าลูกค้าของคุณประชากรเป็นแบบเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ที่สั่งชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยแถวนั้นวัยรุ่นเยอะหรือเปล่าใช่ผมสงสัยเหมือนคุณไอซ์เลยถ้าเป็นข้าราชการรุ่นใหม่ก็คือเด็กรุ่นใหม่ปะนะอ๋อลูกค้าเป็นของที่ร้านมีทุกรุ่นทุกวัยโอ้ยเจ๋งอะลูกค้าเยอะเนาะ4 ปีแล้วอะเฮ้ยทำไมภาพตัดอ่ะอ๋อเข้าคัสซีนอ๋อนี่แมปใหม่โอเคที่เราไปไม่ได้ตอนแรกเนี่ยอูหลิงมันก็ต้องเปิดแมปใหม่อย่างนี้เนาะ2 แมปมันเล็กเกินแต่ไม่ได้ Cold? หนาวไหม I'm fine. What about you? เธอล่ะ Between you and me, ghosts can't feel the cold. ฉันไม่หนาวหรอกเพราะฉันเป็นผี เป็นผีอย่างนี้จะกลัวไหมฮะแชทผีอย่างนี้อยู่ที่บ้านกลัวไหมประเด็นคือใส่ตะกรุดด้วยนี่แหละ So beautiful. ชอบความใส่ตะกรุดใส่ตะกรุดที่มือ This is a pleasant surprise. Oh, it's Dr. คุณหมอลูก When he's around, just pretend I'm not here. วิ่ง Otherwise, ใส่ you look like a weirdo talking to thin air. ผมวัยรุ่นอีกเสียงคือไม่ค่อยชอบกาแฟชอบชาเขียวมากกว่าลูกค้าติดแบรนด์ก็เยอะมากเลยนะใช่เพราะว่าถ้าลองอันนี้ส่วนตัวนะคุณประชากรอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมก็คือถ้าสมมติว่าผมเป็นคนพื้นที่แล้วก็คือเป็นคนพื้นที่หมายความว่าต้องซื้อแถวๆนั้นประจำอะร้านอื่นอะผมจะลองครั้งเดียวก่อนถ้าลองครั้งเดียวแล้วเช่น1ราคารสชาติมันไม่เหมือนแบรนด์อ่ะผมก็จะกลับไปซื้อแบรนด์แต่อย่างน้อยต้องลองสักครั้งหนึ่งก่อนผมจะลองสักครั้งหนึ่งก่อน You know him? He's the school doctor. All the students. แต่ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่อ่ะ I didn't super well, but I ถ้าไม่ใช่ do คน know พื้นที่ that แล้ว he's เห็น been แบรนด์ on อ่ะ thyroid ผมจะวิ่ง for a ใส่แบรน long ด์ก่อน time, and you can trust him. ปกติผมจะกินอยู่3แบรนด์ก็คือ Starbucks กับ Amazon
ส่วนอินทนินกับออคาเฟ่อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เช่นแบบไม่มีสตาร์บัคกับอเมซอนก็จะใช่เลย You came to the Frostlands for the Exostrider? คือบางทีลูกค้าเขาไม่รู้หรอกคุณประชากรว่าเขาชอบไม่ชอบอะไรเขาแค่รู้สึกว่าซื้อแบรนด์ดีกว่าอะไรเงี้ยมาถึงครั้งที่2นะบางทีเขาก็ตอบคุณเขาก็ตอบเราไม่ได้หรอกว่าทำไมเขาไม่ชอบ บางทีเราต้องคิดเองแต่ส่วนมากเป็นไปได้น้อยที่จะเปลี่ยนร้านกินเขาก็กินอยู่แต่ร้านเดิมๆเปิดมานานอะไรแค่เนี้ยส่วนตัวผมกินหมดเลยทุกแบรนด์เลยถ้าขับผ่านแบรนด์ไหนใช่ไงคุณศึกษาตลาดไงอันนี้เป็นข้อยกเว้นผมบอกเลยว่ามันเป็นข้อยกเว้นของเจ้าของ Let me help you modify your bike. There are quite a few waterways, and its current setup might not. บางทีคุณเข้าไปหาไอเดียด้วยโดยเฉพาะร้านโลโก้อะผมรู้ ถ้าคุณแบบผ่านร้านโลโก้ไม่ใช่ร้านแบรนด์นะคุณเข้าก่อนเลยเขาทำยังไงวะทำไมเขารอดเขาขายอะไรบ้างใช่ปะตามันก็จะสอดส่องนิดนึงมีเมนูอะไรที่เราไม่มีบ้างนะอะไรเงี้ย Back then, the Roya were nomads, the true natives of Lahai Roy, who walked in step with nature itself. Was it the lament that changed it into Frostlands? Yes. ผมมันมีอีกแบรนด์หนึ่งของเซนทันอะชื่ออะไรนะวันทูคัพปะ Lahai Roy became the new pole. ใช่ปะวันทูคัพปะหาก่อนนะ The lament wasn't the only. วันทูคอฟฟี่ใช่วันทูคอฟฟี่ We had already reached the stars, but at some point, the etheric sea spread to cover all of Solaris. คือของคุณประชากรเมนูมันแบบวันทูคอฟฟี่ป่ะร้านกาแฟผมชอบร้านหรูคอนเซปต์เท่โคตรเท่คือร้านหรูอ่ะมันก็แค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าเหมือนซื้อน้ำอ่ะบางทีเราก็ไม่ต้องซื้อร้านหรูก็ได้ในวันทูคอฟฟี่อ่ะมันโอเคดีราคาก็สูงกว่าแบรนด์นิดนึงอ๋อร้านรูนึกว่าร้านหรูรูคาเฟ่เหรอเนี่ยร้านเนี้ยร้านลีเหรอบ้านโป่งเหรอใช่ปะ From that moment on. From that moment on, the universe locked its doors. We couldn't verify whether the sky above us was อ๋อที่เสิร์ฟจากรูที่เจ้าของร้านเป็นอินโทรเวิร์ตอะนะ Countless spacecraft were lost. Our space exploration programs were abandoned, and space became out of reach. คนอินโทรเวิร์ตมันจะลึกไง But times have changed. Since its founding, the goal of Star Torch Academy has been to use the Exostrider to explore space, whether through the etheric sea or the Strider Gate. I understand the etheric sea part, but the Strider Gate? You know Lahai Roy's history? Both the Exostrider and the Thenodian first came to Solaris through the Strider Gate. The Academy has its theories, but here are two you might find interesting. The Strider Gate is a gateway to outer space, and Aleph 1 is a Thenodian alien to Solaris. ก็คือเป็นมนุษย์ต่างดาวทั้งหมด With a gateway like that, of course we want to open it. But to pass through, we must awaken the Exostrider and be prepared to face Aleph 1 head on.
I've long believed that Aleph 1 poses a far greater threat beyond void storms and void worms. With other Threnodians, we can at least glean clues of their nature from their places of origin and the civilizations they emerge from. แล้วเพื่อนๆญาติๆคุณไอซ์เขาเล่นอะไรกันตอนเนี้ยที่ตอนนั้นคุณไอซ์บอกว่าเล่น Knowledge remains blank. จะมีเกมที่เล่นกับพวกเขาก็พวกฮาร์ทโทเปียอะไรอย่างงี้ป่ะ So many dream of being the voyager who returns from the stars, the first to walk the cosmos once more. But in all these years, no one has succeeded. The etheric sea phenomenon cast us into isolation, but it also gave birth to all our dreams of what could lie beyond. And those dreams are still alive today.มอเตอร์ไบค์เททรายว่ะแก๊งเล่นแต่ MLBB นั่งนานไม่ได้แล้วใช่ไหมปวดหลังมันกำลังมาเนาะอ๋อเลเวลมันแยกกันว่ะ Dr. Herson? Just call me Luke. It has a nicer ring to it, no? Then, Luke, you asked about my feelings on the Academy. What about yours? How long have you been here? About 20 years. A traveler before that, seeing what Solaris had to offer. Then a friend asked me to come to Lahai Roy, to keep an eye on things here. You see that? Ancient life forms, frozen right into the ice walls. Millennia frozen in a single moment. ก็คือซ้อน3กันอยู่เหรอตอนเนี้ย So perfectly, you could almost see what they used to be. To be stuck like this forever, kind of miserable, don't you think? Must be around here. อ้าวล่วงมัวอ่านแชทล่วง Someone's ahead. ไปตีกับลูกค้ามาลูกค้าสั่งไม่หวานพอทำให้บอกพี่ถ้ามันไม่หวานเลยอ้าวไม่หวานมันคือหวานน้อยก็ได้นะบางคนส่วนใหญ่น้องชงกาแฟมันจะชอบขู่กี่เปอร์เซ็นต์คะไม่หวานของเราไม่เท่ากันคือบางคนภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงไงในความของเขาคือคำว่าไม่หวานแปลว่าหวานน้อย You were the one who was talking to yourself in class. อ้าวแฉเราอีก Whoopsies. Oh, and Dr. Herson, you are traveling together? Did the Academy greenlight a new field trip? Just my routine checks on the field researchers. Rover here has their own business to attend to, but we're headed the same way. เป็นนักเรียนที่ไม่เหมือนนักเรียน What about you, Miss Navora? Chasing more fallen debris? Yes, exactly. I heard the First Lands have been experiencing changes since Helios was launched. I had a hypothesis that new debris fields might have been exposed. Debris? Space equipment that fell from the sky long ago. Probes, satellites, and even space stations. Some previous digs unearthed wreckage containing records lost during the lament. Oh, and images.
photos taken in orbit of other planets. They were absolutely breathtakingly beautiful. Oh, sorry. I got carried away. แฟนผมชอบตีกับร้านกาแฟตรงชาเขียว ใส่น้ำผึ้งเพิ่มช็อตไม่เพิ่มช็อตอะไรเงี้ยมันหวานไม่หวานอะไรเงี้ย Really? That's great. I'll show you the data. ผมก็เพิ่งรู้นะตอนศึกษาเรื่องที่แฟนบ่นเยอะๆก็เลยรู้ว่าแบบน้ำแข็งมันมีผลไงน้ำที่เอามาทำน้ำแข็งแล้วก็วิธีทำให้มันเป็นน้ำแข็งแล้วก็เอามาชงมันเลยมีผลแล้วผมก็เลยแบบไปเห็นในคลิปของ Starbucks พอดีว่าแบบ Starbucks เขาคือแบบมันสำเร็จอะมันเป็นน้ำสำเร็จรูปมาในเครื่องเลยอะเพราะฉะนั้นน่ะสูตรมันก็เลยไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่บางทีร้านอื่นมันก็แบบน้ำสาขาใครสาขามันอะไรอย่างเงี้ยใช่น้ำต้มก็ไม่เท่าน้ำต้มมันก็มีความด่างอะไรไม่เท่าอ่ะคุณไหนเพราะว่าที่ผมก็คือแบร์ฮักอะเขาลงช็อตไงลงช็อตคลิปใช่ป่ะเรื่องเขาแก้ปัญหาเรื่องค่าน้ำของสาขาใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดค่าน้ำมันไม่เหมือนค่าอื่นเลยต้องเปลี่ยนสูตรในการชงอะไรเงี้ยแต่ว่าของ Starbucks อ่ะผมคิดว่าไอตัวเครื่องทำน้ำแข็งอ่ะตัวเครื่องทำน้ำแข็งตัวเครื่องทำน้ำร้อนตัวเครื่องอะไรพวกเนี้ยมันมีการปรับค่าน้ำในตัวด้วยอ่ะมันก็เลยนิ่งใช่ไหมกาแฟเขาเลยแพงไงแต่สูตรเขาก็จะนิ่งไงอเมซอนยังมีหลุดรสชาติบางสาขาอยู่นะบางสาขาก็คือรสก็คือเปลี่ยนเพราะว่าเรื่องน้ำแข็งนี่แหละสวัสดีครับคุณโอตาคุซีโร่คุณโอตาคุเปิดเอเมดไหมUndiscovered debris in this area. It must have been sealed in the ice wall all this time. Luke, Navora, you all right? Oh, I'm good. Perks of being a ghost, you know. ได้ไหมได้ประจำตัวได้ไหม I'm so sorry. It's my fault for putting everyone in danger. S0 R0 เอ้ยโหดดิก็คือได้ทั้งคู่ถูกไหมได้ประจำตัวด้วยWe're all okay, so don't blame yourself. But the way we came in is completely blocked. Scaling that ice wall? It's too high, too risky. I'd rather not have a student on that climb. I've contacted the academy. They're sending a rescue team. Once Navora is safely returned, we'll set out again. แล้วมีครบทีมเลยไหมครับมีลีเนตแล้วก็มีมอเย่ด้วยไหมหรือว่าเล่นทีมไฟกับลูป้าชางฮีฟาร์มของอยู่ตอนนี้ Hey, little guy here says our next stop is deep in the ice. There's a path at the bottom of the station. ไม่ได้เปิดมอเย่ผมเปิดเพราะว่าผมไม่มีชอครับแต่ว่าผมไม่มีชอแล้วแชทก็เลยบอกว่าเปิดเถอะพี่เปิดเถอะมอเน่เลยแชทบอกในเมื่อไม่มีชอเพราะว่าไอดีผู้เล่นใหม่ทุกคนมันจะได้ชอใช่ไหม
What about waiting ผมไม่ inside มี the ชอ station? แชทก็บอกเปิดเทอม It's เมื่อนี่ freezing out here. I ผม agree. ก็เลยเปิดแล้วได้เร็ว I want to see what's inside too. ได้เร็วก็เลยเอามาลุ้นเอ With เมดได้ Rover ต่อ on the team, a quick recon should be manageable. Up to you. Hey, question. Before you came to Lahai Roll, จัดเป็น did you เอ do เมด this kind of thing a lot? ลินเน่จิสะไม่มีก็เวอร์ลิน่า What do you mean? Like traveling with a crew, seeing the sights, stumbling into trouble, then going your separate ways. Like a classic road trip movie, you know? ใช่นี่ก็ใช้เวอร์ลิน่าไปก่อนเนี่ย Nice. เพิ่ง I ปั้น happen to love those. เพิ่งปั้นมอนเน่เมื่อคืนเอง Looks like this time I get a co-starring role. Amazing. ตอนนี้ Let's ส keep แตทแซง going, ละ study สแตง buddy. แซงมอลีน่าแล้วก็เอามาใช้ได้ละแต่ยังตีมอนดาเมจ30อยู่เลยนะมันโนดาเมจอย่างนี้อยู่แล้ว There's ถูกไหม perhaps entry point over ตัวซับอะ there, but it's blocked. Some kind of barrier caused by unstable frequencies. The Exostrider หรือว่าก็ seeps ตี in หลัก its หมื่น first หลักแสนกัน glance. ได้อยู่พวก Void storm activity พวกตัว can ซับ make อะ local พวก frequencies unstable ชอ with คิปเปอร์ fluctuating void อะไรอย่าง meter เงี้ย levels. เชื่อนะคอเคียวด้าเหรอ Oh, taking this opportunity, let me grant you access to the module adapter. ตัวสับมีดาเมจทุกตัวแสดงว่าผมยังปั้นไม่เสร็จ It's already unlocked. That must have been Lucilla. ตอนนี้ใช้ทีมเอเมดลินเน่จิสะพอไม่มีชอเหมือนกันครับLet's move to an area with a stronger signal so it can be deployed. ห้องน้ำแป๊บแชทแป๊บนึงThis is a testament to my connection with the world around me, and it's very much my companion now, bearing witness to everything I've experienced on this journey.เวอร์ลิน่าก็ปั้นใช้กับทีมอื่นอยู่ครับใช่ผมถึงบอกว่ารอบเนี้ยผมถึงอยากเล่นให้สุดไงเพราะว่าผมเล่นไม่สุดแล้วมันคุยกับแชทยากอ่ะจะได้คุยและเก็ตกันหน่อยอะไรเงี้ยอ้าวตกเหรอทำไง
This module แล้ว adapter ตัวเก่ง was สุดใน developed ID by ผมเป็น Star Torch Academy for Frostland คาเมเลียกับ expeditions. เหยาด้วย It lets เล you ยเศร้านิด interact นึง with frequencies disrupted by void matter. DPS อ่ะ Give it a try. You'll need it here.มินิเกมใหม่ด้วยทำไง Compared to other debris fields, this station is in much better shape. It's เท่เลยเมื่อกี้ amazing. คาเมเลียเก่งคอนเทนต์เรือ DPS ผมมีแค่เอเมดกับคาเทเทีย แต่คาเทเทียไม่ประจำตัว โอ้แต่คาเทเทียก็คือ Back in Mount Firmament, I saw characters like this. They belong to the court. เห็นเขาบอกซานี้ก็เป็นหนึ่งในเมตาใช่ไหมตอนเนี้ยเมตาแสง I ใช่ไหม still can't make out what it's saying. ทุบ 4 ทีอะไรของเขาอะ This เรือ is กี้มันเยอะใช่ไหมคอนเทนต์เรือ เก่งอยู่นะเล่นดอทแสง ประเด็นผมวนโลเวอร์แสงไม่เป็นด้วยนะสิ I'm Wenlu, your guide for today's tour. Teachers, please stay with your assigned groups and ensure this one-day tour goes smoothly. Please direct your attention here. This containment unit holds droplets of the etheric sea itself. As you know, the etheric sea suddenly, during that initial event, the court of Savante briefed. What is the etheric sea? What does it do? And why does it appear? The court of Savante conducts research here at Skyark to seek answers to these questions. Next, please scan your clearance with the system and follow me in an orderly manner. We will now proceed to the central deck. Awaiting us is this station's most significant breakthrough, a mass relay device powered by a stabilized sample. A sample of the etheric sea? If it's part of the fallen debris, can it be? This research started before the phenomenon first appeared? Oh my, this is an absolutely incredible discovery! Thank my lucky stars I came to the Frostlands today. That guide was probably a hologram frozen in the system's memory. มาแล้วครับคุณประชากร Those brilliant minds in the Institute will be wetting themselves over this. One-day tour, huh? From the way she spoke, the visitors must have been school kids. Guess hopping a shuttle into orbit wasn't a big deal back then. The containment unit looks custom-made too. Transporting those samples safely would have been a massive logistical operation. Huh. Court of Savante Space Station. This is an exceptionally rare find. The Academy has recovered other debris from this era. The systems have enough common architecture for me to manage a basic reboot. As for the Court of Savante's characters, let's just say I developed an interest in it, under unique
They're Court of Savante letters. I obtained it by chance. In fact, it happens to involve you. This isn't the place for that story. When we're back at the academy, come by the infirmary. I'll explain then. After all, it is a long story. Ooh, sounds mysterious. I want to hear the story too. Please. Pretty please. I'll hang back and wait for my cue then. Everyone, this way please. The visitor registration system is here. โหนี่มันเหมือนแบบเป็นสิ่งก่อสร้างก่อนโลกาภิวัตน์เด็กรุ่นใหม่จะเข้าใจไหมโลกาภิวัตน์ Welcome aboard the Sky Arc space คืออะไรอ่ะ It's a ใช้คำว่าอะไรดีนะก่อนการล่มสลายแล้วกัน The clearance we got won't grant us access to the entire station. We'll need to register again later. Also, while the hull looks intact, the system is reading several parameters in the ray. Could be the etheric sea's droplets affecting the surroundings, spreading through the station. I sense your weakness. เมื่อกี้เพิ่งบอกเองว่าไม่เก็ต Sounds come forth. Hopefully this helps. เพิ่งบอกว่าไม่เก็ตรู้ว่าแสงไปเอารู้ว่าแสงให้เล่นอีกเอาทำไงอันนี้ That flowing sphere is the mass relay device, with the etheric sea as its core. Let's check the console. With the droplets dispersed, some space stations, this mass relay device shares the same origin. Incredible that it...ในมิติคืออะไร The hatch over there is back to normal. Interesting. Feels different from how I usually move.
pathway's blocked. Let's try the module adapter. มาริโอเหรอHere. Hello, digital ghost, remember, hacking this is easy. Welcome to iMeMap. Remnants of the past. Cherish every gain. Solaris' rising star, everyone! What a leap! Oh, come on. These containment units hold star fragments and etheric sea droplets, all collected in EVA missions by our very own Uncle Clement. It's exhausting work. After each mission, he requires a full cycle in a recovery pod. Let's thank Uncle Clement and then gather here. Please welcome Project Director Junshi to give us an overview of the Etheric Sea Initiative. By now, you will have experienced our mass relay device. It is our first major breakthrough and definitive proof of our theory that the droplets exhibit unique quantum properties. Used as a medium, they could help us reach places no one on Solaris has ever set foot. We haven't found the way yet, but I believe these obstacles will be solved soon. I have faith, not just in the court of Savante, but also in humanity's resolve to explore the stars. And a mind that feeds on the light of distant stars will never be content to simply look. It will find a way to make the journey. Recently, a brilliant new mind joined Skyark.
Our work was instrumental in developing the mass relay device. Let's welcome Professor Wei Yin. A pity. His hopes never came true. Humanity's quest to reach the stars has only gone backward. To feed on the light of the stars. Venturing into the unknown beyond the etheric sea. Romantic idea. Though who says something ugly isn't waiting out there in the dark? Over here. I found something interesting in the system logs. The station fell long ago. But according to this, the Skyark system was briefly reactivated after years of silence. Could someone still be? Not likely. We'd have found signs of life long before now. The activation sequence was used only to seal hatches and lock equipment. After that... Can you see who activated it? Hold on. Yes. Clearance belonged to Clement. The one who gathered the droplets. That's all I can pull for now. But the Academy will run a full investigation later. I'll keep you in the loop. Good. Keep me posted. Shame the director's speech got cut off. Can't help but wonder what that colleague of his was going to say. Welcome aboard the Skyark. รูป Sky Arc The station's security grid is offline in this sector. Monsters? Void matter has made them highly unstable. Hopefully this helps. One more time. I sense your weakness. Moment of resonance.เขาเมื่อใส่มันต้องกดอะไร
ทำนาถึงเฮาคอมโบรู้ว่าแสงมาคู่กับเอเมดไฟเนาะRemnants of the past. เอ้ามันคือหีบเหรอวิ่งผ่านมันตั้งหลายอันแล้วเนี่ย Cherish every gain. วิ่งผ่านมาหลายหีบแล้วเนี่ย Leave it to me. Sounds, come forth. Hopefully this helps. Ha! I sense your weakness. Ha! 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 No hesitation. Frequency here is unstable too. Try using the module adapter to disrupt it. Look left. I hacked the Skyark system. This is the data archive sector. Those blocks are all storage modules. And that moving one? An anomalous module gone hostile due to the Skyark system's glitches. Strike from the shadows. The hour is upon us. Void matter levels seem to have risen. It's moving deeper into the sector. I'm on it. It's moving deeper into the sector. I'm on it. Look! Lahai Roy Blocks is complete. In the Space Fantasy, Katia series, every copy included this minigame. I love it so much, and I'm really good at it. The anomalies here are more pronounced than before. On something in the Skyark systems. Use the adapter to disrupt these error modules. One more time. Bad time. Breach complete. Hey, do you know how to play rock, paper, scissors? Good. Now, go rock! Yeah, we won! Amazing play! Wish we could...
things are just like minions in the space fantasy Katia series. I'll clear them out for you. These things are just like minions in the space fantasy Katia series. I'll clear them out for you. Those modules fell and took out the hostiles? Doesn't it feel like we've been extra lucky this whole way? You're right, but some modules did attack us. Hard to tell if the Skyark system likes us or not. Welcome aboard the Skyark space station. Your one-day tour has ended. Please follow your guide back to the central deck and log out of the visitor system in an orderly fashion. May we meet again among... This is a testament to my connection with the world around me, and it's very much... There are traces of void storm contamination everywhere. This concentration of void matter should have flooded the upper decks by now. Could something be containing it down here? Further in. Something's down there. Trivia. Huh? Kayak. That hurt. Deborah!
บอสเหรอ Void matter saturation is critical. The Skyark system is going into failure. I'm going in to try to stabilize it. Everything here has already been contaminated, including that. From a doctor's perspective, the only healing left for what this man has เฮ้ย become ใช่ไม่ผ่าตัดว่ะ is release. Gotcha. Split. Forward. Rise anew. Time to incise. Charge. I am the vessel. Entombed in daybreak, a bearable price. Wind calls. Waves rise. Judgment strikes. Wind rises. Hopefully this helps. One more time. โอ้จับพุ่มด้วย Tempest of flashes. สู้ไปไงแฟตติ้งเลย Annihilation. Immediate procedure. I deliver merciful death. ให้กับหมอ มันหลบไงอะ Gotcha. Time to incise. Split and form. Return to silence. Wind calls. Waves follow. Wind rise. Keep it together. Game over. Charge. Ash takes form. My scalpel etches your epitaph. Gotcha. I am the vessel. Blink, and agony ends. ให้โลเวอร์มาทำไมกันไม่รู้สลับแล้วก็เอาโทรคืนไม่ได้ I'll check her injuries. Will you patrol the area to make sure there are no... Got it. You go check on her. What's that? The Skyark system is stabilizing. Look, a log entry. Clement. That must have been the astronaut's name. Huh. After he woke from his sleep pod many years ago, he initiated a lockdown that sealed in this... The void storm had ripped through the sector. He must have been contaminated the moment his pod opened. That command was a failsafe. He knew he was going to lose his mind, so he wanted to stop himself from reaching the upper decks and hurting anyone. Tragic thing is, the station had already been down for years. There was no one left up there to save. Even if his friends were gone, he might have thought of future explorers. Someone kind to children would have wanted to protect the innocent. To wake up from one long dream, only to fall into a deeper nightmare.
This file, it looks like a recording. Oh. อันนี้อวกาศเลยเหรอ Look. Someone's falling straight from their lyrics. เราเหรอ เราคือมนุษย์อวกาศเหรอ Was that me in that recording? That had to have been the station's final moments, when the etheric sea phenomenon suddenly spread and engulfed all of Solaris, like Luke said, with those droplets in the sky. That was retroact rain. So that might have been an image of an event long ago, not part of the etheric sea phenomenon itself. Did I really fall from the etheric sea? Or what lay beyond it? Junshi did say the droplets could act as some kind of gateway. Back then, could I have... Imeth? Hmm? What's up? Not at all. I'm fine. I'd recommend you keep this private. Don't leave the recording for the Academy's teams to find. Remember what I said earlier. It's a nest of competing factions. Anything connected to your past needs to be handled with discretion. So, what do you think? Leader of the Black Shores? Very few people know about that. Be direct with me, Luke. I know you knew me before, but I acted mostly as a boon bearer in the past. You and I? What exactly are we to each other? Friends, I'd say. Not the kind who... หมอรู้งานลบให้เลย But, as the Huang Long saying puts it, true friendships... มิตรภาพของผู้ประเสริฐจืดจางดั่งน้ำแต่ยั่งยืน We met by chance, and by another twist of fate, you entrusted me with a rather long-term assignment. How about this? Strangers in passing who became confidants. How does that definition suit you? Sorry, but it's the truth. We didn't spend much time together. We got along instinctively. Star Torch is a web of competing interests. If this video leaks, it'd create quite the cleanup operation. After your sudden exit years ago, people were lining up to unpack your history. Solar. Not the same as when we first met. But let's save the reminiscing for later. Navora's hurt. I've stabilized her, but as a doctor, I must stay to watch over her. From this point, you'll have to proceed alone. We'll wait here for the Academy's retrieval team. All right. I'll see you back at the infirmary. Luke, when you said I'm not the same. Just my impression. I could be wrong, but you seem lighter now. More hopeful. Happier. And that's not a bad thing. Retrieval team will arrive soon. So, our squad of 4 is now a squad of 2. Oh, wait. I don't really count, do I? Guess that makes it a solo squad now.
I once got accepted to work at a research outpost in the Frostlands. I took a different route back then. That's a surprise. I thought you'd prefer hobbies over field trips. Well, I was really into void storms. Could count as a hobby, I guess.อยากรู้ความสัมพันธ์โลเวอร์กับหมอเลยว่าเป็นยังไงต้องรอตอนหมอมาเลยแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบโบรอ่ะ Looks like a long way. Better take the bike. Let's follow the light ahead. หรอ1 อาทิตย์เหรอ8 วันใช่หมดตัวนี้ So it was here. This is the research outpost you mentioned before? One of them. I worked at several outposts back then, but this one wasn't so lucky. So that's why I never saw them again back at the academy. I thought I just didn't see them around. Imeth. Anything swallowed by the void storm slowly loses its existence until it's forgotten entirely. If a cassette makes it out, at least there's a record. But if that gets erased too, then even the fact that they died is erased. Use the core. I want to see them again. Imeth, you were amazing. If not for you, that Glomoth would have crushed us to a bloody pulp. I'm still shaking, but you're already cool as ice. If you want to thank her, share your Voidstorm research. To the Frostlands came our little Imeth for this curiosity. You should show her that thesis you've been writing for years. Imeth, you think cassettes might be a breakthrough? I'm not sure.
Right now, they're just for archiving. Actual transcription feels like a leap. Try looking to the Exoswarm for inspiration. In Lahai Roi, only one power against the Voidstorm exists, and that all comes from the Exostrider. Your thesis or your delicious... As for the Voidstorm, I'll try all your ideas. The problem is, we don't understand the Voidstorm deeply enough. Especially in the depths with high void matter concentration. No probe survives the journey, so research is stuck. When I was a child, my parents were lost to a void storm. So you see, death hasn't been all bad. Once I became a digital ghost, void matter couldn't affect me anymore. Even if the whole world forgets my friends and colleagues, I still get to remember every single one of them. Imeth? Yep. You don't always have to smile through everything. What's that supposed to mean? I'm happy. Really. It's the way I choose to live. You're too serious. Always overthinking. Hence the long, you wouldn't understand how happy this moment makes me. Come on. I'll show you the Frostland slumbering giant. Lahai Roy's Exostrider. Ever since I became a digital ghost over 10 years ago, I've stayed in Lahai Roi.ชอบความซ้อนอะ So the rain ความซ้อนหลัง Jinjo captive stopped. Time began to flow again, and everyone got to celebrate a new beginning with the moon chasing festival. Then you returned เกมจีบสาวที่ขับรถได้นิดหน่อย to the place that's always watched over you from afar. Oh, and the archipelagos, Raguna and Septimont. Oh, I just love how different these places feel. It's all so wonderful. I love hearing these stories. Exostrider นี่ For you who walk in snow เพิ่งเปิดตำนานเหรอ หรือปิดตำนาน It wasn't all smooth sailing. Plenty of emergencies along the way. Still, it all sounds amazing. ทำแบบอนิเมะสมัยใหม่ไง Some of the people you met. Tell me, ขึ้นแต่เต้นตอนจบ this journey you've been on since losing your memories, have you been happy? Yeah. That's all that matters.
ตอนเช้าเหรอกินกาแฟ I knew the next stop would be here. The cabin up ahead. It's where I used to live with my family. มาบ้านน้องเหรอ Sorry, I need a minute. I'm not ready yet. Just like before. The moment it appears, my frequency starts getting sucked out of me. Imeth said it's a Threnodian derivative, like the Void Worm. They share similar frequencies, but my gut says it's different.คืออะไรอ่ะ คือตอนเด็กเหรอ หรือคือมิโนโล What happened to you? Your frequency's been leaking everywhere. I tried plugging it from the inside, but it didn't work. มันเลือดไหลไม่หยุดใช่ไหม This is no good. How about this? It stopped. For now, I gotta rest. You did great, Abby. Go get some rest. Don't you ever jump in after me like that again. The void matter concentration down there is too high. If you fall into void space, even you could be consumed, erased from existence. Always making people worry. There's a theory in Lahai Roy. Threnodian Aleph 1, the devourer of existence, is the embodiment of voidance. The dissolution of all things. Its true form is like a black hole. And that theory is correct. I've verified it myself. So far, I'm the only one who's reached it. Because I'm already dead, and no living soul could withstand a place like that. You went inside the Threnodian itself? Yes. Think of a severe void storm as a manifestation and portal into void space itself. A higher dimensional plane. It's pitch black, but also like a kaleidoscope. Inside, time and space aren't linear. Everything is warped. Things the Threnodian devoured from different eras can be sitting right next to each other. I know you fought many Threnodians, but Aleph 1 is different. It's already won elsewhere. Wandering through the void space, I saw the proof. The graveyard of civilizations is already ended. The Threnodian's presence in Lahai Roy is only a sliver of its true self.
It's been trying to break through the seal on the Strider Gate to devour Solaris. So, don't go wandering off alone. Not until the Exostrider awakens. Come, let's rest at the cabin. I'll stay outside and keep watch, just in case Sigillum comes back. You rest. Don't go anywhere, okay? I thought I remembered something before in the lake. I should look around this cabin while I wait for her to get back. Childhood doodles. All telling stories of heroes saving the day. Well, she had a... This is a testament to my connection with the world around me, and it's very much my companion now, bearing witness to everything. A game console? 2 controllers? The screen is covered in dust. Hasn't been touched in years.
Space Fantasy Katya 6.ตรวจสอบบ้านพักจุดที่3เฮ้ย Stuffed toys. A big cat and a small cat. They look like they were well loved. So soft. The saws can rush towards the couch. Imeth still isn't back, but if my hunch is right. Imeth, have you been out terrorizing those snow fluff seals again? They scatter the moment they see you. Keep this up, and it won't be long before there isn't anyone left in the Frostlands to play with. Have you finished your lessons? You start school soon. Maybe spend less time gaming, hmm? Nuh-uh! They love playing with me. Why else would they crawl over and play before running away? And my lessons... You promised me another level of split stars. No takebacks. I want to learn how you folded that thing first. Can you show me? Pretty please? You mean the paper plane? Yeah! Mine always nosedives right away. But yours flew so far. How? Well, of course, there's a trick to it. I'll teach you. But first, you finish your lessons. Then we'll fold planes together. All right? Okay. You promise? I promise. Cross my heart.
I've been wondering how to tell you this. And now...บอกฉันมาเถอะ When I was little, I woke up one morning and realized I couldn't remember the sound of my parents' laughter anymore. Their voices, their faces, their warmth. Everything about them dissolved in the void storm. Later, even the memory of forgetting them began to fade from my mind. It terrified me to the bone. I didn't know how to fight it. I felt cold, and I knew I... So I ran away from Bjorder Woods by myself. I hid in the Starwood Riseway and made my way to the Frostlands. My parents... ลูกสาวเหรอ One was a foreign researcher. The other... I wanted to return to where we once lived, but I couldn't remember the way. I stumbled around for so long, until I finally reached this lake.ผมพ่อเด็กเองครับ Don't worry. Everything is okay now. My past self saved you. I was sinking into the lake, choking. Everything was fading, until a pair of warm hands caught me.
They held on tight and pulled me out. And when I opened my eyes, I saw you. But then I realized the talisman my parents had left me was gone, probably lost to the deep. But I cried so hard, and you had no choice but to scoop me up. And after that, well, you guessed it. I stayed with you there, under your care, until the day you left Lahai Roy. Why did you keep this from me? Because it would have been awkward. Imagine someone you don't remember runs up to you, all smiles, saying, "Long time no see. I'm the kid you used to look after." And what would I even say next? Want to go visit our old cabin? I listened to you and topped my class, or, "Yeah, I accidentally got myself killed. My bad." Saying any of that would only burden me. ฉันก็ว่ารู้สึกคุ้นเคยกับเธอมาตลอดหลานเรานี่เอง Since I woke in the Gorges of Spirits, I've met many people from my past. They've helped me recover pieces of myself. It's a good thing. ครอบครัว I can make my own choices. You should have a little more faith in me, Imeth. I see. Then I'll just shoot away. My freshman speech, my first song release, the time I hit a new sync rate record. You missed all the big moments. เหมือนพ่อแม่บุญธรรมอะเนาะ But I couldn't be mad. I knew you were busy. You were always off saving Solaris from the lament. You had to. And I do think that's a good thing. So I thought, why can't I do the same? Look, I kept Lahai Roy safe while you were away. Sure, there was a cost, but not bad for your unofficial apprentice, right? You think so? Hearing that from a big old savior like you, well, that's nice.ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยเจอฉันจริงเหรอ Saw you? Oh, you mean that thing you brought up in class? About me helping you take down the Eye of the Thronodian? Honestly, I don't remember a thing. ฉันจำไม่ได้เลย If the Thronodian was involved, it must have been in void space. มันน่าจะเป็นมิติสุญญตามั้ง Anyway, no clues from me. Thronodians having weird powers is nothing new. Or maybe you were just seeing things? Hey, easy now. Just rest here tonight. We'll handle everything tomorrow when you're stronger. Project Rebuilding Myself is going great. Once we reach the Exostrider and recharge with the reactor,
we can make for Sigilum and finish it for good. I will take care of the problem for you. We will face it together, Imeth. Of course. But for now, bedtime. You take... Kinda takes me back, saying goodnight like this. Just like old times. Good night. Huh? When did I fall asleep? My paper plane. I have to show it to her. This cat stuffy she gave me is so... feels like she's right there. Oh no! I forgot to save my game. That was my best score ever. Next time, I'll definitely beat her. I drew my favorite story. The Challenger fighting the dragon, and the... But I can't get the colors of their clothes right. Imeth. What's wrong? Can't sleep? Are you sad right now? No. Just... thinking about some things. You're lying. You are sad. You see right through me, huh? I'm not sad. I just... Well, to put it in your words... Then, do you want to go back for a visit? I can't go back. Why? Can I tell you a secret? After Mom and Dad went away, my chest always felt all tight and heavy. When people in the tribe talked to me, their voices always sounded really far away. But that day at the lake, after I cried in front of you, I know you can't say this stuff to other people, but I'm just a kid, and I don't think you're that strong. So, if you need to cry, you can cry with me. I'm really good at keeping secrets. So, you don't have to be sad by yourself.
My homeland is far, far away, Imeth. The people there gave me a mission. That's why I came here. What kind of mission? It must be really important to come so. It's complicated. Too complicated for you right now. Then just pick a simpler way to say it. I'll listen really carefully. A simpler way. Put in terms of your space fantasy Katya games, I came here to save the world. To do whatever needs to be done to fulfill the mission, for as long as it takes. But was it the right thing for me? Because one day I realized I would never return home. I couldn't stop thinking about that faraway place. And what you'd call dreams, I'd go back. Stand there. Just stare at what I once called my homeland. Even if staring didn't change a thing. Even if it was... Oh, I see. You miss home. Maybe. But talking with you makes it เพราะเราเป็นมนุษย์ต่างดาวนี่เอง There's still a lot I have to do in this world. This won't stop me. Yeah? I'm your family too. Until you find your real family and can go back to your homeland. I'll be right here with ตอนเล่นหนู you. ก็เป็นครอบครัวของพี่เหมือนกัน Sounds good. Thank you, Imeth. A dream of the old days. Homeland. Out ออกจากบ้านพัก Morning! Off to see the Exostrider we go!
ชายฝั่งก็ชอคีเปอร์ดิ The Exostrider is surrounded by water. Perfect chance to test out that bike Dr. Luke modified for us. Are you ready for the end? Let's go. Ima, once you get all your power back, will people be able to see you again? Hard to say. There's no precedent for my situation. It's all just theory. But what if it works? What would you want to do then? Haven't decided, but I'm definitely going on a proper tour of the academy. If that happens, can you come with me? Look, it's sleeping. Look, we've reached the Exostrider's feet. Once I find more pieces of my existence here, I'll be strong enough to face Sigillum. We take that thing down, and this is all over. All right, let's race full speed ahead to the finale! Over. Pilot control. Ima! It's heading straight for the Exostrider. I have to catch up and get Imeth back. It's throwing up barriers to block my path. กับลูกบอลโปเกมอนเป็นโปเกมอนเฉยโดนโปเกมอนจับนี่ไม่2 ตัว Need to find a way out of here first. Sigillum isn't just after the reactor core. It's targeting my frequency, and it's piloting control of the Exostrider as well. What exactly is it planning? Go home.
stupid idea, Sigil. Exo Strider นี่ If destroying you is the only way to protect her, then so be it. Damn it! Can't force reboot. Open Strider Gate. Not while I'm here. Don't even think about it. Imith can't fully control the Exostrider. She needs my help. It's like Imith is doing everything she can to keep Sigilum away from me. And then there's the Strider Gate. There must be a connection. Already speaking more clearly now. I can't let it drain any more of her frequency. Gotta pull it inside. Gotta end this for good. You all right, Imith? All good. Inside the Exostrider, I'm the one in control. Go home. I'll destroy Sigilum. So, just go. Stay away from it, okay? Please. Imith? Why refuse? So lonely. Feather drones. Moment of resonance. The hour is upon you. The wicked will face judgment. Obliterate. All agony. Swift and resolute. You will obey. One with the sound. All silence. Ghosts don't feel pain. Sing your heart out. Open the Strider Gate. Go home. Shut up! Go home.
I won't allow anyone. เฮ้ยแย่งพลังคืนเหรอ Time Rover. กันดั้มอ่ะ Don't worry. It will come soon. Starlight over the seas. Scorch through the void. Ha! Enter the ghost. Light arc. Light show of the finale. Fire! Order confirmed. Swift and resolute. Down with the curtain. Whirling up. Okay. From this, come on, little. Starfall. Eclipse. This fabricated dome shall melt away. เฮ้ยซีนนี้เหมือน3-3เลย Solar flare. The world is mine to guard. Objective logged. System integration complete. Pierce through. Cluster cannon ready. The savior rises. Blade cleaves the night. Peril purged in light. Ha! Oh, it's all right. I'm okay. I'm a transform. No trick. Twist and resolute. ปิดด้วย Its mission has become an eternal shackle. เปลี่ยนร่างเป็นกันดั้มอ่ะแล้วมันทำลายหินทำไม What exactly are you hiding from me? You don't need to know. I will protect you. Ima, haven't you noticed you're not yourself right now? Nowhere to hide. One with the sound. The show begins. One more time. The shackles of purpose break here. You will obey. Whirling up. Enter on cue. Come on, little one. At your command. Starfall. Fly high. Truth. Reach the cosmos. Light arc. Soul sing in harmony. To the savior's victory. Ha! No tricks. Fire hammer. Charge. Body limit unlocked. The savior rises. I'm a transform. Projection. Might. Swift and resolute. Eliminate obstruction. Enter on cue. Duty call. No tricks. Blade cleaves the night. Herald purged in light. Enter on cue. Come on, little one. Break apart. The world is mine to guard. Objective logged. Feather, come on. Stars light up tomorrow. Enter the ghost. Recalibrating. Enter on cue. Swift and resolute. One with the sound. Down with the curtain. Whirling up. Tomorrow, arrested in ruin. Projection. What cause do you fall silent?
prisoner! Cluster cannon ready. The savior rises! Souls sing in harmony? To the savior's victory! เล่นง่ายดี อ้าว นี่มันโลเวอร์ผู้ชายนี่ My Mythin sigil are gone. อ้าวเหรอเพศเดียวกันเหรอ มันหน้าเมื่อกี้หน้าโหดเกิน มันเลยดูดพลังเราได้ใช่ไหม Is this Imith's old dorm? Since she can resonate with the Exostrider even after her body was destroyed, her frequency must have merged with it. สวัสดีตัวฉันอีกคน อย่าบอกว่าอีกหน่อยเราแปลงร่างเป็นกันดั้มเหมือนกันได้นะ คืออีกหน่อยเราก็จะเล่นเหมือนเอมเมดเนี่ยเหรอเท่เลยนะ Goodbye. A photo album. Mm. หลานรอเราอ่ะ เราหายไปอ่ะ A poster of Fleet Snowfluff's fan meeting.ถ้าบอกว่าทำอะไรก็ได้ก็แปลว่าอะไร แปลว่าไม่มีอะไรสำคัญทั้งนั้น จะร้องเพลงหรือควบคุม Exo Strider ก็ไม่ต่างกันหรอก ฉันไม่สนแล้ว จะมีวันที่ฉันได้เป็นผู้กอบกู้โลกไหมนะ I am Imith, the Academy Star, a synchronist, a savior. Please, look at me. Piloting the Exostrider.
Doesn't matter to me. But if this is what it takes to lighten her burden and ease her pain, saving the world. Nothing but a pair of shackles. Heavy, eternal shackles. เพี้ยนเหรอคิดถึงเราจนเพี้ยนเหรอ No, she can't ever know this. I must keep this secret. Bury the truth deep. ความจริงที่ว่าคืออะไรอ่ะ Why? It hurts. What should I do? I can't go back. Hehehe ความจริงคือโรเวอร์ใส่แครอทถั่วฝักยาวในผัดกะเพรา Oh, are you talking to me? I just heard the most hilarious story. Couldn't help myself. Since you asked, how about I tell you? Once upon a time, there was a black cat who set out to save the world. แมวดำใครนะแมวด Why? Because everyone told the cat it was a savior. The cat didn't get it. When it opened its big golden eyes, it was just stuck in this tiny cardboard box. And inside that tiny box, it was crammed full of even tinier little creatures. The cat was shocked. It had to tiptoe around, careful not to step on anyone. These tiny creatures, even living in their tiny box, had so much misery, so many disasters, constantly just waiting for the other shoe to drop. Please save us, they begged the cat, and of course, the cat agreed.
Even if they hadn't asked, the cat would have helped anyway, because that's who the cat believed it was, a savior. And so the cat took up its sword, always fighting, always talking, always roving. Saving the world over and over. Until one day, it realized the cardboard box had been sealed shut. Isn't that kind of laughable? Right? It's just a cat. Why did it have to do all of that? But in such a laughable story, somehow everyone else gets to be happy. The ones who relied on the cat, the ones who hated the cat, they all got exactly what they wanted. But what about the cat? It wants to go home, but no one remembers. The box is sealed shut, and the ones who put the cat in there have already turned their backs on it. Even the cat itself has forgotten. Isn't that so absurdly laughable? My head's been loud. There's this question that just spins and spins up. I still don't have the answer. Now that you're here, I want to ask you what you think. That person is my family. Family is supposed to look out for each other, protect each other. So I want to do something for her. She doesn't say it, but I can see it. All the stuff piled up inside her. The more you hide, the less you share. But I saw her recently, and I think she seems more carefree than before. สนุกครับ The sunlight in Jinjo, the flowers in the Black Shores, the winds of Rinasita. She told me all about this new journey. It made me happy, truly happy for her. I guess forgetting can be a blessing. If you don't remember something, it can't hurt you. So I started thinking, maybe I shouldn't tell her what I saw in Void Space. All that pain she carried about her home.
It's gone now. Why bring it back? เมื่อก่อนเธอมักจะคิดถึงบ้านเกิดอ๋อแต่ตอนนี้เธอจำไม่ได้แล้วก็เลยไม่ต้อง If ไม่ not โฮมซิก knowing is happier, why ruin it? Even if the truth destroys that happiness, I can't. I don't want to see her hurt. I want to protect her. We all need a little hope to keep going, right? I want her to hold on to that hope. พูดเหมือนหมอเลยหมอก็บอกว่าเขาดูมีความหวังมีแบบมีรู้สึกถึงอ What นาคต Sigillum said is unnecessary. It's been feeding on her frequency, trying to complete itself, spouting things that should have stayed unsaid, things that would ruin her peace. I must destroy it before it spills the truth. I brought it into this world. I'll be the one to take it out too. Nothing truly matters. Not even saving the world. But you have to believe what you're doing has meaning. That's the only way to keep moving forward. And that's why. That's why Stop, Imeth. I told you to stay out of this.มันก็เกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆ I know you did this for me, to protect my happiness, and I'm grateful. But it's over now. I need to hear it. All of it. Whatever the truth is, it's my burden to carry. มาซินนี้น่ารัก Carrying มาก this เล on ย our own hasn't been easy, has it? Do you really want this? Even if it changes nothing? Even if... Things only weigh on us because they matter. สิ่งไหนสำคัญสิ่งนั้นย่อมมีน้ำหนัก All right then. Back when we lived together, you once told me you'd come from a faraway place. That you were on Solaris to carry out a mission. Current research suggests the Exostriders and Sentinels were made with technology from the same civilization. I think that civilization is the faraway homeland you spoke of. You never spoke of it to me or anyone else again, so I kept it to myself. Until I died and slipped into void space as a digital ghost.
As I wandered through the ruins devoured by the Threnodian, I stumbled upon a faint frequency. Time is chaotic inside void space. There's no telling when it had been devoured, but I could feel your warmth in it. After so long without you, I couldn't let it go. I kept it with me. Guided by its strange connection to other frequencies, I traced my way through countless overlapping spaces until I found the remains of an exostrider. That was when I realized that exostriders were built to transport sentinels. Exostrider มีไว้เพื่อส่ง Sentinel ไปยังที่ต่าง They trekked through stars to deliver sentinels to Solaris. ๆ เพื่อส่ง Sentinel มาที่ Solaris Exostrider ต้องเดินทางท่ามกลางดาราจักรอย่างยาวนาน แต่ระหว่างที่กระโดดข้ามมิติอยู่นั้น Threnodian ก็เหลือบมองไปเห็น Its hunger had festered for so long that not even divine Threnodian หิวโหยมาเนิ่นนานแม้จะกลืนกินทั้งดาราจักรก็ไม่อาจดับไฟแห่งความหิวโหยของมันได้ That frequency then led me to ฉัน another ติด relic ตามความถี่ consumed นั้น by ไป the พบ Threnodian. สิ่งมีชีวิตที่ถูก A Threnodian ดูด creation กลืน built ไป by แล้ the ว same makers of the ซึ่งมีโครงสร้าง exostrider. ทางเทคโนโลยีคล้ายคลึงกับ Exostrider It was beyond my มันเป็นสิ่งมี understanding. ชีวิตที่อยู่เหนือ I could only ความเข้าใจ guess ของ its ฉัน purpose. ฉันจึงคาดเดาจากการทำงานของมันว่า มันคือดาวเทียมสื่อสารที่พังเสียหาย And และภายในซากนั้น ฉันก็พบความถี่ที่เกี่ยวข้องกับคุณ I อีกครั้ง discovered frequencies tied to you. From those fragments, ฉันพบข้อความที่ I คุณ saw the ส่งไปยัง messages บ้าน you เกิด sent home. จึงเข้าใจสิ่งที่คุณต้องการ และรับรู้ถึงความปรารถนาที่อยู่นอกเหนือจากภารกิจของคุณ You said you wanted to go คุณบอกว่า home. อยากกลับบ้านไปสักครั้ง Even if just to คุณ lay อยากเห็น eyes บ้าน on it เกิดของ one ตัว more เอง time. แค่อีกสักครั้งก็ยังดี But their reply was และฉันก็ได้เห็นการปฏิเสธของพวกเขา because it เพราะว่าเป็น wasn't สิ่ง part of ที่ your mission. ไม่จำเป็น Because it was unnecessary. สำหรับการทำภารกิจของคุณ They were the ones who cut communications. พวกนั้นตัดขาดการติดต่อกับคุณ ไม่เหลียวแลความปรารถนาที่อยู่นอกเหนือจากภารกิจของคุณ พวกนั้นทำให้คุณต้องเล่ร่อนจนถึงทุกวันนี้ And still, you แต่คุณยัง crossed the stars. ทั้งที่คุณคือผู้แบกรับความปรารถนาของพวกเขา ข้ามผ่านดาราจักรมา พวกเขากล้าดียังไง มีสิทธิ์อะไร ในตอนนั้นฉันเจ็บ In ปวด that มาก moment, I was drowning in pain. I didn't know how to help you. ฉันไม่รู้จะช่วยคุณยังไง I didn't know ไม่ if รู้ I ว่าควร should บอก tell ความ you. จริงกับคุณดีไหม I didn't know แล้ว what ก็ไม่รู้ future ว่า might คุณอยากก้าวไปสู่อนาคตแบบไหน That's when ในตอน your นั้นเอง frequency I'd ความ been ถี่ของคุณ carrying ที่ with ฉัน me. เก็บซ่อนไว้อย่างดี It ก็ was ถูกสะ corrupted สาร by the void matter. สุนตากัดก่อน It มันฉีกกระชากพลังของฉัน and แล้วซิจิลัม was born. ก็ถือกำเนิดขึ้นมา It was born from my มัน mind. เกิดขึ้นมาจากจิตใจของฉัน All my เป็นความ worries, กังวล my ความคิด fears, ฟุ้งซ่าน ความหวาดกลัว everything I imagined ที่ฉัน you'd คิดแทน suffer. คุณไปต่างๆนานา At first, it ตอนแรก acted มัน on มีแค่ nothing สัญ but ชาตญาณ instinct to go คือหา home. ทางกลับบ้านเท่านั้น It craved your frequency, ซิจิลัม trying to ถึงได้ make แสวง itself หา whole, ความถี่ของคุณ trying to seize โดยหา access การ to เติม my เต็ม piloting ของตน control. เอง และพยายามแย่งชิงสิทธิควบคุมของฉัน So it could reactivate the exostrider มันอยากเปิด and ใช้ cross the Exo Strider Gate to Strider get back เพื่อ home. ข้าม Strider Gate กลับไปยังบ้านเกิด Exactly. The more of ยิ่ง your ดูดกลืน frequency ความ it ถี่ของคุณ consumed, เข้าไป the more มันก็ยิ่ง coherent พูด it เป็นภาษา became. ได้มากขึ้น I couldn't ฉัน let ไม่ you อยากให้ hear คุณ those รู้เรื่องพวก words, นี้ so ก็เลยอยากกำจัดมันซะก่อน I tried to destroy it. This is what I've been keeping from you. ฉันไม่เคยบอกคุณเลย ขอ I'm โทษนะ sorry. เดี๋ยวมาย้อนหลังนะครับ ขอตัวไปทำธุระก่อน บ๊ายบาย บายเมะ หลบได้ครับ ไม่โดนสปอยก่อนหน้านี้ I'm glad you chose to tell me this ฉัน time. ดีใจนะที่เธอยอมบอกเรื่องพวกนี้กับฉัน
Hearing this, พอรู้เรื่องนี้พวกนี้แล้วก็ต้องยอมรับนะว่ารู้สึกวุ่นวายใจ if I said it wasn't. I just need time to figure out ฉัน my ต้อง next คิด move. ก่อนสักพักว่าจะทำอะไรต่อจาก This นี้ homeland of ตอน mine. นี้พูดถึงคำว่าบ้านเกิดก็ไม่รู้จะอ I've ธิ been บาย saying ความรู้สึก it ยังไง feels strange to me. But don't worry. แต่เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะ ว่าการเดินทางใหม่ๆ และความหวังที่ฉันได้รับในช่วงที่สูญเสียความทรงจำมันจะหายไป That's mine to keep. No one can take that. Saving the world. การกอบกู้โลกขอเลิกแบบนั้นก็แล้วกัน ฉันไม่เคยมองว่ามันคือการช่วยใคร ฉันรู้สึกว่าฉันแค่เข้าไปมีส่วนร่วมในการดิ้นรนเอาตัวรอดของผู้คนและอารยธรรมต่างๆเนี่ยถ้าสังเกตเขาจะมีตะกรุดเดียวกับของเราที่เอวนะเอเมจจะมีที่แขนเนาะตะกรุดอะ Jinjo soldiers fought through retroactive rain. ชาวจินโจต่อสู้ฝ่าฟันกับด้านเพื่อแสงของวันใหม่ The Black Shore's bloom bearers ran themselves ผู้ครอง ragged พกา across แห่ง distant แบ็ก lands. ชอออกเดินทางไปทุกแห่งหน Renacita's factions all dared to ชาว defy the ลิ dark นา tide. ซิต้าดิ้นรนกลางกระแสขึ้นทมิฬ Lahai-Roy's people never ชาว stopped ลา reaching ไฮ for ล the อยเฝ้า stars. มองดาราจักรที่อับแสง I'm no savior who fell from the ฉัน sky. ไม่ใช่ผู้กอบกู้ที่ตกล And งมา no จาก one ฟ้า ever saved themselves ไม่ by มีใคร waiting ได้ for พบผู้กอบกู้เพียงเพราะ There's เอา been ตัวรอด plenty I เอา couldn't แต่รอ do. อย่างเดียว ตลอดเส้นทางนี้มีอะไรหลายอย่างที่เกินกำลังของฉัน Sacrifices มีทั้งการสูญเสียและการเสียสละที่ย้อนขึ้นมาไม่ได้ But แต่ฉันก็ยังดีใจที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ every bit of it. If this was a mission for my ไม่ว่า past, การกอบกู้โลกจะเป็นภารกิจที่บ้านเกิดมอบหมายให้ฉันทำหรือไม่ หรือพวกเขามีท่าทียังไงต่อฉันในตอนนี้ right now, แต่อย่าเพิ่งเก็บ we มาใส่ have ใจดี more กว่า important threats to เพราะตอน face. นี้ยังมีเรื่องที่สำคัญกว่ารออยู่ The fact that I'd choose this path even ต่อให้ without ความ my ทรงจำจะ memories, หายไป that ฉันก็ tells เลือก me ที่จะทำแบบนี้อ this ยู่ is ดี who I am. ฉันเชื่อว่ามันมาจากจิตใต้ I สำนึก can't stand ลึก by ของ while ฉัน the เอง remembering suffering. เพราะฉันเมินเฉยต่อภัยพิบัติที่เกิดจากอาดุรกาศไม่ได้ Too much. และเพราะว่าฉันให้ความสำคัญกับโลกใบนี้ But I'm afraid you'll feel alone. แต่ฉันกลัวว่าคุณจะโดดเดี่ยว With everyone here, มีทุกคนอยู่ มีเธออยู่ ฉันไม่โดดเดี่ยวหรอก not a chance. I will be there for everyone as we head ฉัน toward อยา our กอยู่เคียง shared ข้างทุกคน future, และก้าวไปสู่วันพรุ่งนี้ leaving ด้ the วยกัน past behind. Haha. แม่ลูกเป่าคำเข้าใจกัน คำถามคือเราอายุเท่าไหร่แล้วก่อน 50 หรือเปล่า ลูกก็ห่วงแม่เกินไป So, this is your choice. Is it worth it? ฉันจะเป็นคนเลือกความหมายของเส้นทางข้างหน้าเอง I know where I'm going now. That's what matters. Not where I started. Then keep going. งั้นก็เดินหน้าต่อไปเถอะ อ้าวจีตัวเองเหรอ No matter what. ไม่ว่ายังไง The core. It's returned to the Exostrider. It's one. And you? Your powers should be แล้วเธอ restored ล่ะ now ซิ that จิลัม Sigil's หายไปแล้ว gone. พลังของเธอก็น่าจะฟื้นฟูแล้วใช่ไหม It's more than restored. The core's return has rebuilt my ไม่ใช่แค่ฟื้น frequency ฟู from นะ the ground การป up. ฏิกรณ์ได้สร้างความถี่ของฉันขึ้นมาใหม่ Exostrider resonator ตอนนี้ฉัน now. คือ Resonator ของ Exostrider อย่างสมบูรณ์แล้ว My original body is still gone. ถึงแม้ร่างกายที่แหลกสลายของฉันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ และฉันจะเป็นแค่วิญญาณที่ล่องลอยอยู่ในดาราจักรอิเล็กตรอนตลอดไป แต่ตัวตนของฉันในตอนนี้แข็งแกร่งพอที่จะมองเห็นได้แล้ว It's like
A faint current turning เหมือน into กับ a กระแสไฟ bright, ฟ้าอ่อนแรง flickering ที่กลาย spark. เป็นประกายไฟสว่างจ้ายังไงล่ะ So, will others be able to see you now? หมายความว่านอกจากฉันแล้วคนอื่นจะมองเห็นเธอไหม That's right. ใช่แล้ว Guess our little road trip movies come to an หนัง end. รถทริปเรื่องนี้ปิดกล้องอย่างสมบูรณ์ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วล่ะ Together. เรากลับไปที่ Star Toss กัน ใช่เป้าคนจะเห็นจริงเป้ามันมีอีกครึ่งป่ะหรือหมดแล้ว All good on your end, Golden Girl? สวัสดีดาราคิวทอง ฉันได้ยินลูซิล่าบอกว่า Exo Strider บนทุ่งน้ำแข็งเริ่มเคลื่อนไหว ใช่ฝีมือคุณหรือเปล่า That was Imeth. ฝีมือไอเมดต่างหาก ถ้าคุณรู้จักฉันก็น่าจะรู้จักเธอด้วยสิ คุณตามหาเธอเจอแล้วเหรอ I brought her back to the academy. เธอกลับมาที่สถาบันพร้อมกับฉัน เกิดเรื่องเยอะมากมายไว้ค่อยเล่าให้ฟัง Understood. But I do have to ask on Lucila's behalf. แต่ฉันว่าต้องถามแทนลูซิล่าหน่อย แกนหลักเป็นยังไงบ้าง It was returned to the Exo Strider. คืนให้ Exo Strider ไปแล้ว That explains it. มีหน้าไม่คิดสถาบันวิจัยถึงได้ข่าว มาว่าความหนาแน่นของสสารสูญต่านในลาไฮลอยด์เพิ่มสูงขึ้น พายุสุนตาก็เข้าสู่ช่วงปะทะรุนแรง ก่อนหน้านี้ตอนที่แกนปฏิกรณ์แขวนลอยอยู่บนฟ้า ทุกปีที่มันทำการตรวจสอบตัวเองดาบของ Exo Strider ที่ปักเทโนเดียนอยู่จอแรงลง คราวนี้ Exo Strider ก็คงต้องดำเนินการขั้นตอนนี้เพื่อรวบรวมสิ่งที่คุณส่งกลับไป ช่วงนี้พยายามอย่าออกจากสถาบันแล้วกัน รอให้ช่วงปะทะรุนแรงผ่านไปก่อน Alright, I'll be careful. Next time you're in the infirmary, ไว้ถ้ามาห้องพิบัติเมื่อไหร่เราค่อยคุยกัน the one tied to the Exo Strider, the Strider Gate, and the Thernodian. For now, just be with Imeth. It must be a แต่นี่ไม่ great ใช่เรื่อง relief ด่วน to หรอก have her back. คุณไปอยู่เป็นเพื่อนแอมเมดก่อน ได้ยินว่าเธอกลับมาอย่างปลอดภัย ฉันก็ดีใจด้วย You've earned a break. Get some rest. พักผ่อนหน่อย lower Looks like Imeth is at the auditorium. ใช่เป้า What's she doing there? ใช่เป้า ให้มันช็อตๆอ่ะ You know what? I just had a brilliant idea. Why do I get the feeling someone's about to... Hey, that's a totally unfair stereotype from when I was a kid playing. I was just thinking, now that people can actually an unfinished song completed after all these. I know, right? You have to see this star. ใช่เป้า Safety measures. Check. Entries open, everyone. The fan meeting will begin soon. อยากจะสุ่มเลยอ่ะ For years, the little website I threw together to post songs kept getting comments. They'd talk about how much they loved a song. I never saw myself as a hit maker. But over time, they stopped. If my listeners want a complete song... You really do care about the people of the High Roy. I guess I do now. To be honest, I never had some grand passion. And my whole I want to be a savior thing? Well, that was just me trying to copy you. But after I died, I had all this time. Time to notice the people and things in La High Roy I'd overlooked before.
So many people here dream of becoming stars themselves. I'd rather be the one who looks up at the stars. Really? But the way I see it, ตอนนี้เธอก็เปล่งประกายแล้วนะ go on then, Imeth. I want to hear you sing. You'd better, because you're my most important audience today. But first, you need... There! Brand new! Just like I remember you wearing. Looks good, right? A new place calls for a new look. สามารถสร้างชุดได้ โกงไว้ This เปล่า brings me back. I remember when you used to wear this around the academy. You'd leave a whole trail of swooning admirers in your wake. Solar? What? Are you blushing? Since when is having charm a bad thing? Now, go grab that seat over there. Best view in the house. I scouted it myself back when I used to nap through lectures. As for me, it's showtime. ต้องเตรียมป้ายไฟไหม ตัวลงคนมันเห็นจริงใช่ไหมก็เห็นจริงไหมตอนในคอนเนี่ย เห็นดิใช่ไหมเพราะเขาชี้กันอ่ะ มีทั้งแท่งไฟขาดป้ายไฟอย่างเดียว รูปนี้สวย Imeth. I heard that name from a senior in energy science. Why? Because she was the social butterfly of the academy. The professors... I still don't see why... Her song, Fallen Petals. After hearing it, I mean, she never really seemed that way from her online replies. Imeth from Rebel College. She's been missing for years. Imeth? But the same one... Yeah. She always wanted her as a mentee. I thought the biggest problem would be that Professor Sakir is gonna be up... คุโรจะเป็นค่ายเพลงเพราะลูกสาวเพลงเยอะมากความจริงเพลงมันก็เริ่มมาในตอนไลน์เน็ตแล้วนะ เกมจีบสาวที่มีร้องเพลงได้นิดหน่อย Can't believe I've lived to hear the full version of this song. I'm gonna cry. Oh, you're so talented. Why did you stop posting new songs all these years? แต่มันดูช็อตๆนะ Please, Fleet Snowfluff. All right. Dry your tears.
autograph coming right up. Why haven't I been writing? You know how inspiration goes. It's her! Fleet Snowfluff! Oh, I can't believe she's actually here. See? Skipping class was totally worth it. Oh, she's so bubbly and spirited, just like her songs. I'm getting her autograph later. Of all the songs she's posted online, my favorite is Indigo Universe. What's yours? คนอื่นประมาณแค่เพลง2เพลงแต่ลูกสาวคนเดียว 3-4 เพลงเข้าไปแล้ว Of course, it's the Tard E song. มันก็ต้องมาแข่งกับ So funny ไอ and ดอล catchy. ไอดอลสตาร์เลวดิ You can't be serious. สตาร์เลวก็มีไอดอลไม่ใช่เหรอ Rot. โดดเรียนมากันหมด อาจจะแค่คนเดียวก็ได้ คนอื่นอาจจะแบบมาตอนที่ไม่มีวิชาเรียนเป้าการโดดเรียนเป็นปกติของสถาบันนี้ คุณสามารถโดดเรียนไปห้องพระอาจารย์ได้โดยไม่เป็นไร The Exostriders were built to transport the ในเมื่อ Sentinels. Exostrider มีไว้เพื่อส่ง Sentinel งั้นที่ยังพบซากเหลืออยู่ในมิติสุญตา ก็แปลว่า Sentinel บางส่วนไม่ได้ถูกส่งไปตามปกติ The Rex design matches the ซาก Exostriders Exostrider ที่เอเมดเห็นกับ Exostrider แห่งลาไฮลอนที่ถูกเทโนเดียนโจมตีจนหลับไหล ถ้ามีหน้าที่เดียวกัน ความแข็งแกร่งของพวกมันก็ไม่น่าจะต่างกันมากนัก So why was one เป็น just ได้ แถมใช้ดาบผนึกสไตรเดอร์เกตได้ พลังของมันมาจากไหน There's a piece that's missing. เหมือนเรามองอะไรบ้างไปยังบางอย่าง All done. Let's go. คุยกับแฟนคลับเสร็จแล้วเหรอ Please, a little meet and greet? I used to host huge parties at the academy. So, where to next? A wander about the academy, just like we planned. No rush, just a quiet stroll.ไม่แต่เราก็ถ้าอย่างที่ MC พูดอะก็คือ Exo Strider มี2ตัว แล้วก็แต่ละตัวจะมี Sentinel อยู่ข้างในแปลว่าก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งที่พระเอกไม่ได้ขับ ต้องรอเขาเฉลยใช่ไหมแล้วอีกตัวหนึ่งคือใครขับ This is incredible. Having company ตัว like ที่เราขับ this, อาจจะ the มาถึง boredom I felt as a ghost โซลาริส would have โดยปลอดภัย literally killed me again. แต่ว่าตัวที่โดนปะทะกลางทางอาจจะเป็นคนอื่นขับ ซึ่งอาจจะเป็นไอ้พวกแฟกซิดัสหรือเปล่า Wanna go up top to feel the breeze? I'm so happy right ใจฟู now. สุด Even a fake sky can hold such ๆ แต่ beauty. แปลดีนะ แปลดีกว่าแอดมินเยอะ เอ็นฟิลนี่คือแบบ อันนี้ดูเลยว่าตั้งใจแปล
Certainly. Want to go to the cafeteria for lunch together? Safety measures. Check. Energy consumption increasing. Now that your frequency is stable, what will you do next? Stay in Lahai Roy, maybe? The Threnodian here needs to be dealt with first. Of course. Typical workaholic. LF1 won't be an easy fight. But I believe in you. You're the one who keeps making the impossible possible. And after that, will you keep traveling? Any Of course. Take your time. This world you've chosen is vast. You can go anywhere. Are you leaving now? Yes. There's something I have to do. The Academy will look after you. Or you can go back to live in Bjarder Woods. When will you come back? I don't know, Imeth. I'm sorry. But I'll come back to see you when I can. You promise? Promise. Then I'll wait for you here in Lahai Roy. Don't feel you have to. The world is vast. Don't let me or Lahai Roy hold you back. But you can live for so many years. What if I'm gone by the time you return? อ๋อ เราไม่แก่ I shouldn't have said that. You should go now. Imeth, Just go. I know you're worried. It's not fair. Why does it have to be you saving the world? You're always so exhausted. Always getting hurt. Look, Imeth. I've walked through lands torn apart by the lament. Every tear weighs me down. And every cry breaks a bit of my heart. Their pain is no different from mine. Neither is their joy. So if I can help, I will. Then I'll be the one to protect you someday. You? Protect me? Yes! You're not invincible. You get hurt, you get tired, you get sad. You're just like everyone else in this world. So I'll protect you. I'll chase off anyone who tries to hurt you. Like Karia from Space Fantasy. I'll become a savior, just like you. Don't laugh. I'm serious. All right. All right. I'll stop now.
I know you're serious. And I'm listening to every word. I'll be counting on you then, Imeth. Tired? The frequency Sigilum took is coming back. It's not a great feeling. Abby's already helping me recover through the test mark. I'll be fine soon. Just close your eyes and take a nap. You deserve a little peace. You can count on me. Why am I in control of Sigilum? Is it because I absorbed its frequency? Imeth's mind space is even more chaotic than last time. Sigilum. Back for more? Thought I made a mess of you last time. I can tear you apart 1,000 times, but you never really die, do you? Fine. You're going to sit there and listen to me lose it. After all, there's no one else to hear this. I can't speak. Or move. Was Sigilum incapable of speech back then? You know, I found something interesting in the Exostrider's reactor drive. A message left by my future self. Years ago, while sailing the stars towards Solaris, an Exostrider caught the attention of Aleph 1. Both of them tore through the Strider Gate, clashing in the caverns deep below. The Exostrider has combat features, but it was still no match for Aleph 1. Its body was shattered, energy nearly depleted, and void matter kept pouring through the Strider Gate. Aleph 1 kept pushing, desperate to squeeze its whole disgusting bulk into this world. It was almost successful. It would have ended everything. But then a girl named Imeth emerged from inside the Threnodian itself. The great savior, making her dramatic entrance at the final moment. The Exostrider watched her touch its great sword, the one pinning the Threnodian. Their resonance sent a surge of power back into the reactor drive. It turned the massive blade, forcing the Threnodian back through the Strider Gate and driving a seal over it. But the human girl who had resonated with the Exostrider, she was dragged through the Strider Gate with the Threnodian, vanishing from Solaris forever. Imeth was the key? She helped the Exostrider seal the Threnodian? I was shocked. นอนเทนเดียนเอาร่างไปเหรอ The moment I stepped into void space, it all made sense. This distorted black hole of a realm where time and space are warped. It appeared when the Threnodian came to Solaris. Anything lost inside can exist in multiple moments at once. Things caught in it can be thrown into junctures of time they were never part of. And I can move through it all. The void matter can't touch me. Do you have any idea what this means? Imeth, where is this going? It means
I can use it to go back. Back to the very moment Aleph 1 descended. Time, cause, effect. Perfect closed loop. But my meeting with her all those years ago, that wasn't the cause. It was the effect. Only by resonating with the Exostrider and dying as a synchronist all those years ago could I later become the Exostrider's true resonator as a digital ghost. And only in this form could I cross void space, return to the past, and power the Exostrider to save Lahai Roy. And only because Lahai Roy survived could she have ever come here, rescue my younger self, and let me grow up here to become the chosen synchronist in the first place. No, I have to get Sigillum to move. I need to stop. Only I can do this. It has to be me. Just like her, I can't turn away from a responsibility like this. There's just one thing. One last wish. Just one more time. I want to. I'mข้อมูลมา For เรื่อย over 10 years now, I've tried the same thing. Every time the reactor drive ran its self-diagnostics during peak void storm season, I tried to reverse time. And every time, I failed. ๆอ๋อเพราะพลังยังไม่ครบ Further along the timeline, the edges of void space are beginning to collapse. I don't know why the Threnodian is changing, but I know there won't be another chance. I have to make the jump now, during this peak season, while void space is still stable. I'm not that child who needed protecting anymore. I have a duty to fulfill. Lahai Roy is my responsibility. So if I can help. But before I go, I want to see her again. That's my one selfish wish. I want to talk to her, to know how she's really been. I want to spend a little more time with my family. I was always afraid that when she finally discovered the truth about herself, she'd feel so alone. But it's all right now. She told me about her journey after losing her memories. It was meaningful. She met people who care for her, who miss her. So even knowing the truth about her homeland now, that's enough for me. Now I can finally let go. You! Imeth! Don't you dare decide this by yourself! You're the one who taught me that my pain is no different from anyone else's. I can't turn my back on the responsibility I have. Forgive me. อุตส่าห์ได้ร่างกลับคืนมาแล้วอะกลายเป็นพอมีพลังก็เลยจะทำความดี
This is the piece I was missing. Luke said that the core self-diagnostics would trigger peak Voidstorm season. ใช่น้องบอกว่าเขาลองหลายรอบแล้วหมายถึงว่าลองมาตลอดแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าพลังไม่พอรอบนี้ก็เลยต้องลองอีกทีนึง When she returned the core, she already knew. She's been waiting for this moment. เนี่ย Waiting to travel back in time. The lake in the Frostlands. The void matter is densest at its depths. If I'm lucky, I can find a way into void space from there. I can still catch up to her. I have to move now. แปลงร่างเป็นกิลลัมเมื่อไหร่เราจะแปลงร่างเป็นกิลลัมได้อะ I'll have to jump into the lake from there. ไปด่วนๆ let's go อ้าว Don't go. This can't be the only way. It is. The void matter can't hurt me. Don't try to save everyone on your own. This time, you have to trust me. No! If you do this, there's no coming back! The Strider Gate will shut you out forever! This is the only way. The loop will close. And the High Roy will survive. And we will find each other in the Frostlands. Journey well. I hope to make you proud. I hope I haven't let you down. My body, it's breaking apart. Have to overclock to get through. Oh, should have known it'd be this brutal.
ก็คือย้อนกลับไปในช่วงเวลานี้ถูกไหมอุ๊ยอนิเมะ We had our time, short as it was, but it mattered. But even family can't stay together forever. The time to part always comes. I've long come to terms with this responsibility. I don't regret a thing. ก็คือโอเวอร์คล็อกให้พลังกับเอ็กโซสไตเดอร์ใช่ไหม But still. Wish I didn't have to leave you. So, what ฉากเดียวกันสถานที่เดียวกันแต่อารมณ์ต่างกัน A teacher? A scientist? A singer? Which should I choose? Maybe a model? Oh, a pastry chef? Oh, what about an animal caretaker? What would make you proud? Imeth. My only wish for you is that you live a happy life. I see. And you? What's your wish for me? I wish that in your long, long life, you never forget how to feel the sorrow and the joy. Oh, getting to share this final journey with you makes me so happy. ก็คือโอเวอร์คล็อกจนสลายใช่ไหม คือรอบแรกโอเวอร์คล็อกจนร่างหายไป รอบนี้ก็คือโอเวอร์คล็อกจนวิญญาณหายไป Imeth said someone lifted her from the lake when she was a child. That's when she lost her talisman. It wasn't my past self who saved her. It was me. Right here. Right now. My failure to save Imeth? Has it already become part of Lahiroy's chain of cause and effect? โดนดึงเข้าสไตล์เกต
away. I can't give up here. Imeth is on the other side of the Strider Gate. I'll just go through it and bring her back. เราก็เลย Someone จะ has ข้าม to ตาม pilot ไป the ใช่ไหม Exostrider, open the Strider Gate, and deal with the Threnodian anyway. I'll do it. The odds อ๋อ are เราก็เลย slim, จะข้ามตามไป but they're not zero. We've got the mind-bending herder. It touched the talisman and then ran away. Is it trying to lead me somewhere? That direction. It's the Synchronlink training grounds. What's wrong? The simulation pod won't open? Seems so. It bugged out with an emergency error and just locked down. Maintenance is on the way. But it's showing it's occupied. Class just started. No one could have gotten in yet.เฮ้ย มือ Imeth? The train for Star Torch Academy and the Frostlands will be departing soon. All passengers, please take your seats and fasten your seatbelts. Void storm hazard level at อ้าว ผลตรวจออกมาแล้วเหมือนกับที่ฉันวิเคราะห์ไว้เลย เมื่อเทียบกับมนุษย์หรือเสียงกังวานแล้วแอเมดในตอนนี้ใกล้เคียงกับเอ็กโซสวอร์มมากกว่า ภายในมีความถี่ที่เป็นของเอเมดหลงเหลืออยู่น้อยมาก ในฐานะเพื่อน
ฉันไม่แนะนำให้คุณมองเธอเป็นเด็กสาวคนเดิมอีกต่อไป มันจะเป็นผลเสียต่อสภาพจิตใจของคุณเอง ส่วนเรื่องแผนของ Exo Strider ที่คุณถาม ไว้เราค่อยนัดเวลามาคุยรายละเอียดที่ห้องพยาบาลนะ เชื่อมั่นเข้าไว้โรเวอร์ เมื่อกี้เธอเพิ่งออกจากแคปซูลบำบัดไปทางลิฟต์ขนส่ง ถ้าอยากเจอเธอก็ไปที่นั่นสิเอี่ยงวะ Energy consumption increasing. This is her paper plane. You can keep it if you'd like. I know you're not Imeth. You're only a piece of what she left behind, kept alive by this talisman. But if you exist, it means she's still alive too, doesn't it? Otherwise, the Solaskin couldn't have brought you back. So, it wasn't for nothing. If I hadn't gone looking for Imeth, I never would have found this talisman. And you wouldn't be here at all. Mook told me you're a piece of her. A thread that might still tie her to this world. If I follow it, maybe I can find where she is. You might have only said that to comfort me. No one has ever seen what's beyond the Strider Gate. It's all just guesswork. How long has it been for her since she was pulled into that chaos? Is she still alive? And if she is, how much longer can she hold on? I don't know. But I will hold on to hope. Because the world she saved is so full of it. So peaceful. It's strange seeing Imeth so quiet like this. I will cross the Strider Gate and bring you home. ฉันจะพาเธอกลับมาจากอีกฝั่งของสไตเกต Wait for me, Imeth. รอฉันนะเอเม Don't be sad. ควบคุมได้
อยู่ในแบ็คโฮเนี่ยเหรออีกเพลงหนึ่งมีครึ่งหลังปะนี่ไงตัวแปรดาบตัดมิติดาบตัดมิติจะไปช่วยได้ไหมดาบตัดมิติแต่มันก็ไม่ค่อยมีแพทไหนที่มันย้อนในเรื่องปะย้อนตัวละครไม่ค่อยมีเนาะมีชาร์ลอตนิดหน่อยมีชาร์ลอตกับซานินิดหน่อยตอนรวมพลัง 2.0 แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงจบ3เนาะถึงจะรวมพลังไปช่วยเอเมดได้เพราะว่าตอน2ก็จะมีตอนที่รวมพลังทุกคนใช่ปะเหมือน Avenger Assemble อะนั่งได้ไหมอะอยากนั่งอะเหมือนหนังบางเรื่องที่แบบมันไม่มีวิญญาณอะคือมันมีชีวิตแหละแต่ว่ามันไม่มีจิตใจใช่ปะความอินกี่คะแนนครับเหมือนภูมิต้านทานสูงรอหมอลุกเข้าครับยังไม่ได้หมอลุกอาจจะแบบมาตรวจก็ได้อยู่นะให้ประมาณ 8-9 อยู่คือแค่เขาหักมุมเรื่องที่แบบให้แบบฟั่นเฟือนอ่ะมันก็เลยส่วนตัวเฉยก็คือเลยหักคะแนนตรงส่วนนั้นไปคือไม่อยากให้นางฟั่นเฟือนมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบบิวให้ดูแบบเหมือนเป็นคนบ้าแต่ก็ดีมันก็ได้อารมณ์ครบดีถ้าถามเหรอชอบพอๆกับเนื้อเรื่องยินลินเลยนะเอาจริงผมชอบตัวละครทรงนี้ด้วยแหละเนี่ยทรงเนี้ยมันคล้ายๆกันผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันจันทร์น่าจะลองเปิดดูว่าได้ไหม Power levels. Precision calibration. โอ้โหโบนัสกาซิโอบ้าบอที่สุดแล้วก็
ภูมิพันธ์น้ำแข็งสุดท้ายใช่ไหมต้องเลือกด้วยเหรอต้องเลือกมอไซค์ด้วยเหรอลองกดเข้าไปดูสกินมอไซค์น้องที่ร้านค้าแล้วกดซื้อลองอ่านคำอธิบายครับกดซื้อเนี่ยเหรอตอนนี้ฉันทำให้คุณภูมิใจได้หรือยังเนี่ยเหรอคำนี้เหรอก็ต้องเหมือนแม่ไหมแม่เป็นไงลูกก็ต้องเป็นอย่างนั้นไหม2,480โหสกินแพงอยู่นะจะประมาณ2,480ประมาณ1,200 1,3002,480 1,500โหสกิน1,500เลยเหรอประมาณ1,300 1,4002,480 360บวกก็1,500ไปไงอ่ะเอาหน้ากากออกก่อน Power levels. Let me be there for everyone. As we head toward เอาหน้ากากออกไงนะมาภูเขาน้ำแข็ง
อยู่วาร์ปบนขวาข้างเสาใหญ่อ๋ออยู่ตรงนู้นเลยเหรอต้องไปเปิดแมปก่อนEnergy consumption increasing.ห้องนอนชั้น2อ่ะหมดแล้วปะอ้าวหายไปแล้วหายไปแล้วคุณยูซุฮะจบพอดีเลยย้อนดูเอานะเดี๋ยวตอนลงนี่ย้อนดูเอานะไอ้เมนหายไปแล้วอ่ะคืออะไรอ่ะก็เขายืนมืออยู่แล้วเขาจะหายไปได้ไงอ่ะเนี่ยหายไปแล้วอ่ะอ๋อมาตามเวลานี่คือเกมที่ไอเมดชอบเล่นอย่างมาก
ก็คือเกมที่เขาชอบเล่นก็คือกลายมาเป็นพลังของเขาใช่ไหมเติมเต็มวันวานเมื่อยังวาวร่วมสร้างบ้านใหม่ครอบครัวอุปถัมภ์จะใช้ความรักเติมเต็มช่องว่างในวัยเด็กได้อย่างไร เข้าใจสิ่งที่ลูกไม่เอ่ยออกมาหนังสือการเลี้ยงดูเด็กหลายเล่มวางเรียงกันวันนี้เอเมดจับแมวน้ำตัวนั้นกลับมาเล่นในบ้านเจ้าเด็กแสบคนนี้ทำให้พื้นบ้านเปียกน้ำทะเลไปหมดสุดท้ายเลยต้องดูดเธอไป1 รอบครั้งหน้าฉันต้องระวังวิธีสื่อสารให้มากกว่านี้เนี่ย3 เพลงของน้องในบ้าน2 เวลาและตรงแถวสระน้ำ1 เวลาอ้าวไม่มีอะไรเลยน่าจะประมาณนี้นะก็เดี๋ยววันจันทร์บ่ายโมงเป็นต้นไปนะเดี๋ยวรอพอมีคนเริ่มมาดูแล้วอะเดี๋ยวจะเริ่มสุ่มนะครับก็จะสุ่มเอเมดนะวันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์จะได้อีก3แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมทำเดลี่ทำไซด์เควสไปเรื่อยๆนะครับก็มีสตอรี่ของตัวอื่นยังไม่ได้ทำเหมือนกันเนี่ยมีพวกภารกิจสีม่วงภารกิจสีแดงนะครับยังไม่ได้ทำเยอะแยะมากมายดองไว้เพียบแล้วก็อันนี้ที่ตอนแรกทำไม่ได้เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดหิมะนะคืออะไรพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมเนาะตอน9 โมงครับเป็น Enfield แล้วก็บ่ายโมงเป็นบูว่านะเดี๋ยวเราดูเดลี่อีกรอบหนึ่งว่า
เหมือนจะทำได้วันนี้ก็น่าจะปั้นมอเน่ไปก่อนจนถึงวันจันทร์แล้วก็มาลุ้นว่าได้ไข่นะครับว่าหลุดเลทไหมหรือยังไงไหมน่าจะปั้นมอเน่ได้เต็มที่แหละเพราะว่าเล่นในเรื่องจนสุดแล้วเนาะสรุปโมเน่คอร์ส4มันต้องใส่เป็นอะไรเป็นดิเฟนส์หรือเป็นฮิลมีใครพอรู้บ้างโมเน่คอร์ส4มันต้องใส่เป็นอะไรแต่คอร์ส3คือใส่ Energy เนาะแล้วก็คอร์ส1ใส่ดิเฟนส์เนาะใช่ไหมเดี๋ยวคืนนี้ผมว่าจะฟาร์มมอนให้น้องผมไปกดดูแล้วมันก็ไม่ได้ฟันธงมาก Power levels. Precision calibration. ดูคู่มือหน้าตั้งค่า Combat efficiency. All green. ดูตรงไหนนะตรงนี้ปะแล้วก็เลือกโมเน่เหรอเฮลิ่งไม่มีเลเนสไม่มีลูป้าอ๋อนี่ก็คือเซตเก่าของเวอรีน่าความจริงที่ใส่เซตเก่าเวอรีน่าก็ได้นะ Power levels. Precision calibration. เหมือน Combat จะปั้นไว้แล้ว efficiency. นะ All green. แต่เวอรีน่าไม่ได้ใส่หุ่นยนต์ดิไม่ได้ฟาร์มหุ่นยนต์ฟาร์มเป็นไอเต่าอ๋อยังไม่ตียังก็ฟื้นฟูแต่ยังไม่ได้ตีจริงๆแล้วจะตีไปเลยนะแล้วก็แท็กอันนี้เป็นดิเฟนหุ่นยนต์ก็มีนะหุ่นยนต์ก็เชื่อว่าหุ่นยนต์จะไม่มีฟื้นฟูอ๋อมีเนี่ยมี3 ตัวฟื้นตัว3 ตัวใส่เซตใหม่ดีกว่าใช่ไหมไม่ตอนแรกนึกว่าปั้นแล้วตอนแรกนึกว่าปั้นวอลีน่าไว้แล้วยังไม่ปั้นเซตใหม่ใส่อยู่
แต่ว่าสแตทไม่ตรงสักตัวเลยตรงแค่หัวตัวเดียวที่เหลือก็คือไม่ตรงอันนี้ก็ต้องฟาร์มอีกไม่เวิร์กอาวุธก็ขาดสร้อยอันนี้ก็อัพได้ละโอเคครับทุกคนถึงเวลาหลุมนรกแล้วฟาร์มวนไปใช่รอบนี้ผมจะพยายามฟาร์มในสตรีมด้วยจะพยายามฟาร์มในสตรีมทุกวันจะได้ไม่เทแล้วก็ใครเล่นวูว่าจะได้มาคุยกันได้แต่ประเด็นคือดาบทองมีแค่นี้เองน้อยเกินเหย่าก็ไม่มีอาวุธแต่ว่าเหลือกล่องอาวุธอีกกล่องหนึ่งนะแล้วก็ซันหัวก็ไม่มีอาวุธคือมันเหมือนไอดีผู้เล่นใหม่เลยอะแต่ว่าตัวคาเมเลียก็ถูถ่ายอยู่ถูถ่ายได้อยู่แอคแท็กคิเลตคิดาเมจพอถูถ่ายได้อยู่เพราะว่าก่อนอันนี้มีฟาร์มไว้บ้างเลยเอามาเบิร์นเล่นอยู่แต่ว่าตัวหัวผิดตัวหัวยังไม่ได้ฟาร์มเพิ่มใส่ตัวนี้น่าจะดีกว่าแต่ว่าคิเลตมันจะน้อยมากเลยนะคิเลตมันจะเหลือ60เองขายคิเลตไปช่องหนึ่งใช่ไหมดิมเลตมันกดแล้วมันควิกสวอปได้เลยอะไม่แต่คิ60โอเคใช่ปะเพราะว่าดาบไม่ประจันตัวอยู่แล้วนี่ขนาดรวมดาบแล้วนะได้แค่นี้แล้วไม่มีชอด้วยไงไม่มีชอไม่มีตัวเพิ่มคีเลตให้ Hopefully, we'll make new findings. คือตอนนี้ทีมหลักมันเป็นประมาณเนี้ยPower levels. ก็กำลังคิดอยู่ว่าแบบจริงๆก็อยากปั้นเหย่ามาแทนนะเดี๋ยวถ้าเจ๊งวันจันทร์เจ๊งอาจจะเลือกหมัดให้เหย่าแล้วปั้นเหย่า Would you like a fun game? เพราะสุดท้ายมันก็ต้องปั้นหลายตัวอยู่แล้วนะลุงหออาจจะต้องเพิ่มใช่มีชิ้นหนึ่งมันยังไม่เสร็จต้องซ่อมชิ้นเนี้ยมีชิ้นนี้ต้องซ่อมชิ้นนี้มันไม่มีคิเลตแต่ตัวหมดแล้วไงเอ้าทำไมมันไม่เหมือนที่ตอนนั้นฟิลเตอร์ไปวะเมื่อก่อนมันเรียงคอร์ดได้นะงง
อ๋อคอร์สหนึ่งก็ในฟิลเตอร์คอร์สหนึ่งมันไม่ให้ฟิลเตอร์แต่ว่ามันไม่ใช่แท็กอะมันหมดละไอ้ทางหมดใช่ใช่ใช่อ๋อข้างบนโอเคข้อ1ข้อ3ข้อ4ไม่ตอนแรกเมื่อก่อนมันจะมีตรงนี้ให้กดมากกว่านี้ไม่รู้พ่อเปลี่ยนเป็นเมาส์เปล่าได้เลยวันนี้แต่เดี๋ยวโฟกัสโมเน่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปแก้คาเมเลียเดี๋ยวให้ให้นางเรียบร้อยก่อน The experiment begins. แต่เหยาก็นะ No rush. มันน่าจะดื้อไม่ไหวแล้วแหละสุดท้ายแล้วก็ต้องไปเหยามันไม่มีตัวอื่นแล้วอะ Would you like a fun game ก็ between ทีมหนึ่ง the ก็ two ต้อง of เป็น us? เหยา No rush. ยินหลินอีกทีมหนึ่งก็เป็นคาเมเลียซันหัวอะไร Would you เงี้ย like I should try to smile more, you say? Like this? ได้แค่2 ทีมต้องเปิดเพิ่มอยู่ดีมันต้องใช้4 ทีมใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไอตอนนั้นผมก็ไม่ได้เปิดด้วยตอนเนี่ยแจกตัวเนี้ยไม่ได้เปิดไปไหนละนี่แจกตัวเนี้ยไม่ได้ตัวมันหมดเวลาไปก่อนหมดเดือน5 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะต้องอยู่ในเนี้ยไม่ได้เข้ามาช่วงนั้นเลิกเล่นโอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ 9 โมงนะทุกคนในเกม Enfield วันนี้ขอลาไปก่อนใครไม่กดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดด้วยนะบ๊ายบายครับเจอกันหนุกเนื้อเรื่องอินเนื้อเรื่องแบบสุดๆบ๊ายบาย